Mada me a ungil sueleb el mo er a rebek el chad. Sel Minister Jenkins a obengked el ngar tia er chelechang, tia el kot el kmeed el beluu el bla lengar er a state visit er ngii el diak el Ngerchelong, me ng kmal ungil a rengul. E ngii a bek el kebesengei el omekall el mei er a Oreor, ng bek el sils el omekall el mei er a Oreor, e obengkemam el omais aika el beluu e kuk omekall el mo er a Ngerchelong. Me ng kmal ungil a rengul el di mla er a blil e oldengelengel el mo er a Ollei Port e ng ngmasech er a bilas e mei. Ng di ng kmal betok a ureor el mla mekedmokl el kirel a MOE, e kid sel omes a bebil a redechel aike kid el ureor el MOE a mla omuchel. Tirka kid a rengalek er a Palau High School el ngar er a belurir, sel bechakl e diak el eakka a delengchokl, ng diak el beot el tekoi a eakka a delengchokl, e sebechir el obengterir a rechad er a blirir el ungil a rengrir e ngar er a skuul. Ng dirrek el kuk di soad el kora di smod aika el siasing, tia siasing er a minister me a ambassador er a Siabal, sebechir el kuk mlo er a Southwest. A Ngcheangel a cheroid e ng di ng telkib el kmeed er aike el beluu er a Southwest, me ng ngar er ngii a dengki me a rokui. Tirke diak a dengki er tir me te mlo install aike el solar panel, me a resensei a sebechir el kuk mengetiut a rua computer me a ngerang ngklel e olisechakl er a rengalek. Ng dirrek el kede medengei el kmo se ng betok aike el kora mla change, el a rak e ng di mle ongeuid el buil e ng omuchel a skuul. Tirka kid a rengalek er a skuul el obengked. E a mla mo er a melengel a first quarter, me ng di telkib e te kuk mo er sel intersession. Me ng mla mo telkib el ua el bla bo lekemanget a school year, ng di ng mla mo telkib el mekemanget aike el break er a delongelel a quarter. Ng dirrek el mlo diak el sebechel a Vice President el obengked er chelecha el state visit, ng ngar er a Guam er chelechang el mlo melai aike el kuk ngeso er a car seat el kirel sel program er a seat belt el ngii me a First Lady a orrurt er ngii, el okiu sel llach el bla lesign er ngii a President el ulureor er ngii el obengterir a rechad er a Olbiil el kirel a seat belt. Me ng omuchel er tia el mera el mei el ongetiu el buil, e ng kired el bek el chad el mo ouseat belt a dengar er a sidosia, ng dirrek el dengar er a Ngcheangel me ng kired el ouseat belt a dengar er a sidosia. E tia kid sel soal melekoi er ngii a, lolekoi er ngii a Vice el uasei, me a lak a rebulis, ng di kid a rechad er a beluu a kired el di kid el kauklatk. Me sel bo lengasech a rua me a mei er sel flatbed er a state e ko make sure te melai a seat belt er tir. E a link me a ungil a internet me te kuk mo lmai a video a odurokl. Ng diak kudengei el kmo ng sebeched el email a ticket me a lechub. Ng dirrek el betok aike el lulekoi a President el kirel a Ministry er a Justice, ng di soad el mo dochel el uasei, ng dirrek el kmal betok a training el mla mekedmokl, el di kirel a melisiich a tekoi er a ureor er a klekerengel a beluu me a rechad. Me ng tekoi er a training er a drug enforcement, tekoi er a mekngit el kar, dirrek el training er a tekoi er aike el financial crime, aike el kora omesilek el udoud me a ngerang ngklel. A dirrek el ngar er ngii a rechedad, a resechelid er a Merikel me a bek el bedengel a beluu el mla mei olengeseu er kid el kirel aike kid el melisiich a urerir a rebulis. Dirrek el ngar er ngii sel ministry er kid er a Agriculture, Fisheries and Environment, tia dodengelii el rokui el kmo se ng mle menret. Ng di kede mle realign er ngii, le ng kmal soad el melisiich a tekoi er a sers, me a tekoi er a omenged, me a tia el protection er a lukel a klengar. E sel kmal soad el kora di melisiich er ngii el tekoi a uasei, kede mekerang e balance er sel tekoi er a protection me a production. Kede mekerang e ng diak kuk di bo dengai aika el ngar er ngii er kid, aika el natural resources er kid. Ng diak kuk di bo er a chei el okngemedii el rokir. Kede mo er a chei me sebechel er ngii el ngar er ngii a sebeched el menga er ngii, e ngar er ngii a sebeched el olterau er ngii. Me ng sebechel el melemolem el ngar er ngii er a klukuk me ng ngiaos me a ngiosel el melatk er a rengeleked er a ngar medad el taem. Ng dirrek el kmal klou a partnership er a tia el ministry er kid, er a diak di el delongelel aika el kakerous el ministry. Te oureor el obengterir a rechad er a MOE el kirel a kuk mekekerei el sers er a skuul, me ng sebechir a rengalek el di tir el mo melalem me a rua NAPA, me a bek el bedengel a iasai, e olsobel e omekeroul, e meritm, e a chelsel a ta el sandei, e ng eru el mo bedul edei el sueleb a sebechir el mekedmokl el olab aika kid el delmelir. Te dirrek el kmal meringel el oureor el obengterir tirka el bebil er a beluu er a chelsel a Taiheio, el melisiich er tia el tekoi er a omenged er a chelsel a Pacific el rokir. Me kede mera el mo melechesuar er sel ngii a mera el neuchi er aika el ngikel el ngar er a chelsel a debed er aika el bek el beluu. E tia kid sel mle kirel mo ministry er a labor, ng di uldasu a kora mlo uasei kid sel dedu labor e kede di omdasu er a rechad er a Bangladesh me a rechad er a Huriping. e diak desal melatk er a rechad er a Belau. Me a uchul me kede mlo mengeklii el Ministry of Human Resources, sel kmal di kirir a rechad, tourism, culture, tourism, me a development. Me tia kid sel lomekedong er ngii a rechad er a media el uaseng super ministry. E uchul me kede kmo ng super ministry ng bek el bedengel a tekoi a ngar er a chelsel, ng di ikel rokui el oureor el kirel a kmal di kirel a mo klungiolel a ta me a ta el chad er a Belau. Me ng sel human resource a bla el align er ngii e osiik a techall er a ureor. Kede bek el chad el medengei el uaseng ng mla er ngii sel program er a CROSS Act, sel PrEP, el kirel a olengeseu er a rechad el kuk kora mlo diak a urerir el mle COVID a uchul. Te mle betok tirke el kora chad er a tourist, me a kuk di rechad el dimlak a urerir, e mo soiseb er sel program. Sel program a mla stop, le mla mo diak a udoud er ngii. Ng di minister a melemolem el oureor el obengterir tirke kid el chad, el osiik a urerir er a chelsel a ikel kakerous el kombalii el ngar er ngii er a chelsel Belau, me a dirrek el chelsel a ikal kakerous el obis er a kabelment. Ng di sel soad el dirrek el kora mo dochelir a uasei, te dirrek el osiik a techall er a training. Me a lsekum a kede kuk di ulemekall a chert, e ng ngar er ngii a bebil er a techall er a training el sebeched el kuk suub a bebil er a teletelel a ureor, me ng sebeched el kuk mo betok el bedengel a siobai, ng kombalii, a bo de apply er ngii el mo oureor. Ng dirrek el sel tekoi er a youth, me ng dirrek el ngar er a chelsel tia kid el ministry, e sel mle youth policy er kid a mlo merek a klsel er se er a 2020. Me te oureor el obengterir a rechad er a ikal bek el beluu, ng ngar er ngii ngike el youth rep, ngike el omtechei er a rengeasek er a bek el beluu, me ng ngar er ngii a omtechei er a beluu er a Ngcheangel, el oureor el obengterir a rua minister el mengedmokl er sei kid el ua le kora mo teletelel a ureor er a cherrengelel a beluu er a Belau el ngii a mo mesebechakl er a rengeasek. Dirrek el kid tia el a diak a belkul dosaod er ngii el ministry, kid tia el mla mesang a ta er a ureor el mla mekedmokl. Ng di tia sel Ministry er a Public Infrastructure and Industries. Tirka a meringel a urerir, e a ikel urerir a blechoel ngii a mengedmokl a teletelel a ureor er a ikal bebil er a ministry el ngii a mo oureor el obengterir a rechad. Me te mengedmokl a rua rael, me a floating dock, me a sita, me a dobu, me a rokui el tekoi. Ng di ikel lak el mekedmokl, e kede kurusii a rechad el mo meruul a urered, me a rechad er a beluu me te kurusii el mo er a ikel lebo er ngii. Me kede mereng a sulir, e melemolem el oureor el obengterir, e sel mle nglunguuch er a tutau. Kede dirrek el oba klou el oureng, e ng betok a soad, ng di ng mekesai a ngar er ngii er kid. Me kede mera el omes el uasei, ngera ikel priority, e mo oltaut el sebechel kudmokl a ikel el betok. Kora mo ua sel lulekoi er ngii a kabenor el uasei, ng di chimo el bad e mekoad a tool arm. Ng sei kid el rael a blechoel el omdasu er ngii a Minister Obichang, le ng blechoel di olengesonges a rokui. Me kede mera el di olengit er a klou el oureng, e mereng a sulir a rechad er a beluu el dirrek el kmal blechoel mimokl el olengeseu. Ng di ikel kora soad el di mo ouchais el kuk mla mekedmokl el ureor er a MPII el obengterir a repartners er kid, a uldimukl er ngii sel ngilai a chesmerel a beches el departure terminal er a Skocho. Ng mle ngike el chetengakl el Minister of Foreign Affairs er a Siabal, e mlo obengkel a President e ng ua chesmerel sei. Ng dirrek el kmal ungil a internet er a beluu er a Ngcheangel, el a sebechel lmuut el mo ungil. Kede mla break ground er sel mo ongeru el fiber optic cable el kuk mo ngmasech er a Ngardmau. Sel kot a ngilasech er a Ngeremlengui, e sel ongeru a ngmasech er a Ngardmau. Ng di se dirrek el kirel el ochoud a bebil er a techall el mei er a rechad er a beluu. Ng diak el sebechel ngar tia el obengked a Minister Aitaro, ng di rechedal er a Ministry er a State a ngar tiang. E soad el kuk di mo ouchais a bebil er a ureor el mla mekedmokl er tia el Ministry er a State. E kid a medengei el uase Ministry er a State a diak di longedecheduch el mo er a ikrel Belau, tir a dirrek el mengedecheduch el mei er aika el ta er a kllolem el beluu er a chelsel a beluu er a Belau, sel domestic affairs. E dirrek el ngar er ngii sel ngerel Belau el tir a oungerachel er ngii, me sel obis er kid er a archive, me a obis er kid er a passport. Ng te mla mo tedei, teuang el foreign ministers a sebechir el me oldingel er kid er Belau. Ngike el mle kot, ngike el foreign minister a beluu er a Taiwan, e mla mei ngka kid el domes er ngii el kora kekerei el redil el obengkel a president, ngka minister a beluu er a Dois. E dirrek el mla meldingel ngike el kuk mle minister a foreign affairs er a beluu er a Australia, el mle nguu a chesmerel sel kot el embassy er a Australia er a chelsel a beluu er Belau. Aika el mlo mo merek el rak e a embassy el dulusbech er ngii er a Australia a ngar er a Pohnpei. Me a lengeso el mlei e ng mla mei el mo er a Pohnpei e merekui er kid me sel lemei e ng kora di dersesei. Chelechang e ng di melemalt el mei me ng locha kede kora oumerang el uasei a ngeso a telkib el mo close el lemei. A dirrek el soad el mo mechisii a uasei ng mla lmuut el mo dechor a beches el AM tower, me ng sebeched el melai er sel di mla 1584 el AM. Me a dengar er a Ngcheangel el kora mo er ngii a chais me a subed er a kodall, ng ngera ngklel mechesang, e ng diak di el FM el kora mo mengerdoched me bo lak derrenges a ngkled. Chelechang e ng kmal clear a 1584 el sebeched el remenges aike el rokui. E dirrek el sebechel el obuked a dengar er a Southwest. So sei a kora soad el ouchais er ngii el uasei ng dirrek el ulekiu a ngeso er a resechelid er a Siabal, me a kora ungil partnership el obengterir a rechad er Oreor e te kilengei me ng mla lmuut el mo dechor er a Ngemelachel sel di mla ngar er ngii er a uchei. A Minister er a Finance me ng dirrek el dimlak el sebechel el me obengked er chelecha el sils, e kora diak el sal betok a mederir a rechad sel domes, e ng kora di betok el llechukl. Ng di soad el ouchais el uasei a bebil er a ureor el mla mekedmokl a llach el ngii a mo melisiich a tekoi er a kerruul er a beluu er a Belau el Ministry er a Finance a oltaut. Me ng ngar er ngii sel debek el chad el medengelii, tia mla mo 25 er ngii el rak el doureor el kirel sel mo beches el teletelel a omeliul a tax, tax reform, sel digital residency. Tia sel kuk beches el tekoi el kid a kora melasem er ngii er a chelsel a beluu er a Belau el mo meruul sei kid el digital residency. Me a rechad er a bek el beluu a sebechir el ngar er a ikel lengar er ngii e mo digital residents er a Belau. Ng di ng kirel mo meklou a rengud el uasei tirke el chad el doureor el obengterir a kmal make sure el uasei tirke el chad el sorir el mo digital resident er a Belau a de check er tir el diak le kora medengerenger el chad, te merechorech, te omekoad, te mekerang. Tirka a ungil chad el diak debekikl er tir e mo nguu a telkib er a beluad el nguu el mesterir. Ng dirrek el ngar er ngii a ikel kuk kora tekoi er a ua fiscal responsibility, aika ikel di mo melisiich a tekoi er a teletelel a dousbech a udoud. Me ng diak bo lebetok a chemersel, me a sebeched el mo medengei el uasei tia el dart el kluk a ki lousbech er ngii el ua ngera teletelel, ng rirebet el mo er a rokui, el dimlak a tela el sens el kora di mle choit el diak dodengei el kmo uasei ng mo er. Aika el llach a meketeketang el dolatk el uasei a dekedmokl e ng mo melisiich a tekoi er a kerruul, me a lechub e ng mo osiik a techall er a beches el udoud el sebeched el kuk mo kerker er a chelsel a beluu er a Belau. Me ng diak a kora kmal mederir a rechad, ng di ikang a lak doureor el obengterir a rechad er a Olbiil, e ng diak el sebechel el mekedmokl. E aika ng diak di el mereched el ua di bo el klukuk e a deues a redechel. Me tia kid me ng ta er a dousbech er a kora klou el reng er a rechad er a beluu el uasei kede kora telkib el msa taem, e kid a mo mes a redechel aika kid el llach el kuk mla mekedmokl. E tiang a kora mle klou el tekoi el milekedmokl er a chelsel el rak, e ua bla bo leru el rak er a le kirel el mekedmokl e dimlak le ng tia el tekoi er a COVID a uchul. Ng di ng kmal soad el di mereng a sulir a rechad er a Belau el rokui er a kltarreng me a bltikerreng el mlo sebeched el kede mle ta rengud e kongei el uasei tia el Our Ocean Conference el mle betok er a reta el telael el chad a mle oldingel er a beluu er a Belau a mera el sebeched el otekur e sebeched el kudmeklii. E mereng a sulir a rechad el kirel a bltikerreng er tir, le ng dimlak a rechad el kora mo mengisngul, le te mlo mekngit a osengir, me a lechub e blo lemekngit er a reokiak er kid. Me te mlei, e ngar er a conference, e milsa beluad, e kmal mlo ungil a rengrir, e betok a remlo mechas a rengrir el uasei a Belau ng sebechel el kudmeklii a ua tiang. Le chelsel a Taiheio, kede blechoel di kmo uasei Guam, Hawaii, aikei a kora meklou el beluu el sebechel el kudmokl a meklou el ongdibel el ta el telael me a derengel chad a mer ngii. Ng di kid a mla mo er aikei kid el belsachel. E dimlak di blel kid, ng kid me a resechelid er a Merikel, me a Siabal, me a bek el bedengel a beluu el mlo dmak e kmo uasei ng klou a ultutelel a denguu tia el conference el mo er a Belau. Ng diak di dengar er a rua New York el dorael er a rua sment e bo detuu er a chelsel air condition, e dosaod a tekoi er a daob. Ng kirir el mer a Belau me te mera el mesa debel Belau, e mesang el uasei a rechad er a Ngcheangel me a rechad er a Southwest, me a rechad er a aike el beluu el ngar er ngii a mo kmeed er a daob er ngii a mera el chuarm er a klungel a komi el me soiseb el bo dolang aika el butiliang e ng diak dedang el ng diak el dolai er a beluu el me olterau er aika el stoa er kid. Ng omechakl er a bebil er a beluu el mei, ng di ng mechas a besbas er a beluad el kuk tomall a aike el ngii a delmeled me a charm er a beluad. Sei a mle soad el olecholt er ngii er tirka el chad. Me te kmal milsang. E di bo douchais el dirrek el uase sel mo mengongeiar er tia kid el conference a mo er a beluu er a Panama. E mla er ngii a techellel a president el ngoititerir a reokiak er tia el conference el dirrek el kuk mlo maua er a chelebacheb el olecholt aike el kuk impact er a climate change. Aika el chelechol el mla mengas me a lius el mla er a bkul a chelechol e chelechang e sel debong e ng mla bitelek me aika el sel el chemaubab. E te mlo er a Ngermeaus el mo usuelb, me te dechor er a bkul a chelechol. E te kmal congratulate er a president el uase kom kmal kildmeklii a ungil el ongdibel. E ngka el chad er a Panama a kora omes e uasei, ng di ng kirek el di beches el ouchais e kmo ng kora telkib el melekeduk me a ulumam. Le ki mla mo medakt el uasei tia kemam el sebechemam el kudmeklii a mo kmeed er a ua tia el conference el mla mekedmokl er Belau. Me te mla mo start el uasei tia mo March er oingerang e mekera teletelel. E aki mo er a le tirka el staff er tir a dirrek el melekoi el uasei kemiu a kmal mla impress er kemam, e kemam a kora telkib el, a dimlak el kora beches el kmo kilai e te kora di mle bleketakl el mengedecheduch a se kemam a kora mle meteteoch a medemam er kemiu el kmo tia kekerei el beluu el diak el sebechir el kudmeklii a ua tiang. Ng di se er a lemei e te mlo medengei el uasei a kekerei el beluu ng di el ta er ngii a rechad el oumerang el uasei ng sebechir el kudmeklii tiang, e te merael el mo dmak tir me a cherrengelel a leadership, me tirke el sechelid el chad er a bek el bedengel a beluu, e kudmeklii a klebokel el tekoi. E tia kid sel mo me ng ulebongel, a kora di soad el ouchais aike el kuk kora recent el mla mekedmokl. So se kid el mla mo 23 a mekedmokl, mla mo 23. E sel aika el di ngar er ngii a mo ruebet er a Ngcheangel er ngii el teblong. Sel RPPL 11-22 el kuk mirriach a ududir a rejudge er a court, a mla er ngii a rider er ngii el mla er ngii a 600,000 el mo er a state, se kid el uluuchais er ngii a president, el kuk dirrek el di mo olengeseu er a cheral a cheluch. Te rechad er a House a blechoel oleker er ngii el uase tia sel kuk compact road funding el mo er a KPATS. Aike el kora outlying. E sel RPPL 11-23 a dodengelii el kmo se ng supplemental budget el obengkel sel tekoi er a Marine Spatial Planning, sel mo omesuub el kirel a usbechel a cherrengelel a daob el rokir, e dirrek el mla er ngii aike el kuk sesei el udoud el dirrek el ruebet el mo er aika el bek el state. E sel kmal mo me ng ulebongel a tia el mlo merek el Sunday a Minister er kid er a Finance el Kaleb Udui Junior, el ngii a dirrek el chief negotiator er kid er a compact, a mla er ngii a techellel el mo mengedecheduch er ngka kid el kora, ngka a chad er a Korea, Korean American, el Joseph Yun, ngka ngike el kuk negotiator er a beluu er a Merikel, el tiltkii a President Biden. Me te mla muchel aike el cheldecheduch el kirel a tekoi er a compact, me ng melemolem a cheldecheduch, e kid a melemolem el ouchais er a ngka el negotiator er kid me a president el uasei ngera aike el ngelsengesed a rechad er a Ngcheangel, e tir a ngmal me odak el mo er a chelsel sel klou el cheldecheduch el kirel a beluu er a Belau. Ng kora diak de lmuut el mengemangel er ngii, e bai soad el mo er sel ker me a nger, me aike kora di soad el kmung, me kom kora melebedebek, e le kora ngar er ngii a rrarengmiu er ngii, me a lechub e ng kora olengesonges, e kom kmal di mimokl el oker. Ng di uaisei el dilu a president, ngike el ngalek er a Sonsorol a dilu el kmo sei, tia sel bdelul me a chimal me a ochil me aike el rokui el parts er a bedenged er a klou el amt a ngar tia el obengked. Uldimukl er tir a rechad er a PUC, pension, PPLA, ng diak a dibus. E a lsekum te dibus, e aki kmal mei a ker, e ng kmal mong, e diak ki mo kora el mo smiik a ikel nger el mo er ngii, el lmuut el ouchais el mei er a beluu. Kom kmal mesulang. Kmal mesaul a Chief of Staff. E le kid a di mo er sel ker me a nger, me ngike el ngar er ngii a keril a sebechel di odersii a chimal e a Tadong me a Loren a mo olab a mic el olab el omesterir a rechad. Martul. Tadong. Pangiar. O, ka babo er a Obak. Alii. Ng ungil a odersel el eko er kemiu, a remedal a kabelment er a beluad er a Belau. Tia kid a ker e chelebuul el ngar er kemam, a rechad er a Ngcheangel. A kumes er a hospital, e ngak a di kemnel mla er a Taiwan. E a hospital a mengit a urerel. Le ng mla er a Taiwan, e ng mlo diak el sebechir a reteim el chad, me ngak a mlo oungerachel er kemam, me ng mlo sebecham el mei er a Belau. A kumes er tir, e te mengedecheduch er a TV, el obengkel a Senate, e aike el rokui el report er a smecher, a ulebengkek el ngelekek, a mirrael el mlo er sel hospital e melai a report, me ak ngilai el mesterir a rechad er a senator. Aike el rokui er a smecher. Me ak kora tirke el rokui el smecher, a di ua kuruul el oldingel er tir el rokui e report el mei er a senator. Sei kid a mle ureor. Ng di chelecha tia kid a ta er a kora ker e ongit er a chelebuul el ngar er kemam. A ngak a oba a babier, kard er a ta er a kmal ngar er bab el nurse, ng diak a nurse, tirke el kora omes aika el hospital, te mo kmo kemam a replace er a beluulechad. A kuba ta er aike el sebeched el melai er a nurse. E kemam er chelechang a kmal chebuul. Le sel bo lemeses a eolt, e a kiongas a bilas, e a smecher a mechiuaiu. Me ng sebeched el iobang mad. Kelel bo lsebecham er a rechad er a Ngcheangel el nguu a nurse er kemam el mei, e ng locha ngar er ngii a CIP el sebechel el omdoud er ngii. Le Huiriping, a Huiriping te kmal meringel el oureor, e 100 el kluk er a ta el buil, me ng mo sebechel 300, me a lechub e ng 500 er a ta el buil, e ng kaber a chab. E kemam a mesa blil e tia el hospital er kemam a ngar er ngii a blil a ng sebechel care er ngii. E sel bo lemeses a eolt a bo longerang, e a rengelekam a kmal mo chebuul me a mechitechut a mo chebuul. E ng ulengasech a bilas. E tia el blai el hospital a tilobed a udoud er ngii, e diak dousbech er ngii e di merael el mo mechut. Le blai a lak a delengchokl e ng mo mechut. Me ak kmal olengit er kemiu le kom medal a beluu, a kabelment el ngar tia me ak olengit er kemiu er aike el chelebuul. Ak mla er a hospital, e mlo mederir e mera el report, aikang a ki bo motobed, ngak el obengkel tirke el team er a talk show me a Belau el rokir a mo medengei e chelebuul tirka el smecher el mlo er a hospital er a Huiriping. Kom kmal mesulang. Alii. Alii. Me a ungil chodechosong, e ngak a ngklek a Claret, e ngak a pharmacist er kid er a hospital el ngar tiang el omtechei er a minister, a Ministry of Health and Human Services. Sel kirel a ukeruul er a Taiwan, ngar er a under a HCF, me ng ulai a mes mo di sei kid. Ng di a hospital er kid el ngar er a Ngcheangel, kau tia el uasei ng ngar er ngii a nurse. E kemam a kmal meringel el osiik er a nurse el me oureor er tia el Ngcheangel, le rengmam a kmal ngar tia el Ngcheangel. E ng di ng diak el sebecham el metik er a nurse, e kau tia el uasei ng sebechel ngar er ngii a nurse el nguu el mei, ng kmal ngar er ngii a udoud er a hospital el sebechel el mo omdoud er ngike el nurse. E a lemei el mo er sei, e aki osiik a rolel e kudmeklii a hospital me ng mo ker tiang e a hospital a oureor. Kmal mesulang. Me a ungil sueleb e ke mera el mesaul er a ungil ker e Obak e ak milsekar a Huriping e kau a sei ke mlo er a Taiwan me ngak a tia el kora sei. Ngike el rubak el dilu er ngak me ak mla dongchal e ke ngalek er a Belau e ke ubachel. Ke mekerang, anyway. Ak kmal ilkong le ng betok a complain er kemiu a resmecher. Ng di ak kmal ouchais er kid el rokui el ngar tia el uasei me dongedmokl a bedenged me a bo desecher el mo er a ukeruul er a ikrel Belau, ng kot el meringel a dorael el mo er a ta er a beluu e de metitur el ousbech aika el klekedall er a rengebard, aika el dengua me sel dul uasei ng di le kau el nguu a crab er el taxi er kau e ke metitur. Me ak kmal di olengit el uase mongedmokl a bedengiu, hospital er kid a tia el ngar er a Belau, ng diak el ikel hospital, ikel ngar er a Taiwan me a Huriping a diak el hospital er kid. Kede kmal di ousbech a ngeso er tir el omkar er kid le ng diak el sebechel el mekedmokl er a Belau. E sel debong e a blid er a Huriping a di eight a units er ngii. Ng diak el sebechel el tekoi er kid el ngar er a over a eight el smecher el merael, ngar er a 20. Aki mo oldurokl er tir el meliuekl er aika el Taiwan, delongelel a Taiwan me a Huriping. Me ng mera el ngar er ngii a concern er kemiu el mlo er a Olbiil me ng kmal eru el sikang. Er a elii el kusaod er ngak er a diak kudengei el kmo ikang complain er a rua tai, ngka kid a oba el mla ouchais. Ng di oba tirke el ngar er a TMC a oureor er sel hospital el olengeseu er kid. E ng di te employee er sel hospital, diak el employee er kid. A employee er a HF a di tirke el ngar sel blai er kid er a Huriping. Me ng tirke kid a doureor el obengterir e kid a soad el mo er a Huriping, betok a sebeched el mo shopping er ngii. E mekekerei ikel blai me ak kmal olengit e ng diak msal shopping el too much. Ak ngar er a airport a kumes er kemiu ng kmal betok a ikel balikbayan box. Me ak mo tirka te mle smecher, te mle tourist. Anyway, ak kmal di ko, e kilengei ikel rokui el mondai er kemiu, e di soak el ouchais el uase kede osiik er a ta er a buik er a Belau el mo oureor er sei, mla kongei el mo obengterir tirke el terung el ngar sei, e kemiu a omkerd er a Huriping e kom kmal medengei. Lsekum ng somiu a lemereched el oltak er kemiu, ng diak el sebechel el sel traffic er sel beluu a kmal imis el kosekodel. Me kom mo olab a taem, e sel lak mo tireklii a taem, e a oltak er kau a remiid. E mo meliuekl a lluut el mei, e ke mla mo er a kmo ngker, me ng lmuut el remiid. Me ak kmal di olengit e kede mo kaingeseu el rokui, e sel debo er a ukeruul e kede orrenges a ikel ledu er kid tirke el chedemam el oureor er sei, e ngii a ungil merael a ukeruul er kid, e kede mereched el mei. A dang mekerang uaisei, Obak? Kmal mesulang. Kmal mesulang a Obak er sel mle kot el ker. A rengalek a olab a maik me kom di oldars e chimomiu e. Alii, me a ungil sueleb. E tia el ker a mo er a Doctor Jenkins. E before I ask the question, ak kmal mereng a sulem el sebechel ngar er ngii a online program, so a rengalek er a high school a ngar tiang. E sel kot el above all, e te sebechir el ngar er a skuul e help er a families er tir. So by any chance, e Minister, ng diak a kora techall er a program er a online el mo er a resensei. So instead er a mo er Oreor e le kiei er tia el Ngcheangel e lolsisechakl, el continue el ngar er a online to earn their degree. Ak kora kmal di olengit el belumam a kmal cheroid. Tirka el sensei er kemam a kot el blak a rengrir. Ng di ng diak el sebechir el earn a whatever el degree le ng dengchokl er Oreor me a everyday, di kid a mo meringel a cheral a cheluch. Me ak kmal di olengit on behalf of my state, bo lsebechel ngar er ngii a program er a online for the teachers er a JFK Elementary School. Kmal mesulang. That's a very good question. Before I start, I want to recognize the students from John F. Kennedy High School. John F. Kennedy is the name of the school, thanks to you coming to us and asking to make sure that it was taken care of. So, kmal mesaul, that's really a good thing. We are actively looking into an online program for our teachers. One thing which we've done is we've moved almost all of our professional development to be done during the intersession when we don't have classes, so that if we have to have people come in and work with the teachers, they have the choice of coming in, or we can perform it by Zoom, which we've used a lot this year. But the only difficulty we have with the getting the degrees online is finding the correct universities, the colleges, that will give us the degree that the teachers need. We're working right now with the University of Guam, and they've been very helpful. We have a cohort now of 20 teachers that are earning their bachelor's degrees, those who had AAs, and they're moving to that. We're going to be starting another cohort this fall. the same sort of process. But that's not truly online. That's a hybrid. Sometimes the teachers come and sometimes it's hybrid. So for a totally online course, which I think is really necessary, we thought we had good progress made, but we haven't been able to finalize the agreements yet. But it's not something we're not paying attention to. Both Director Maol and Director Kilcullen are actively looking into that, and we hope to have something started up this year, if not later. We really do understand the difficulty. Trust me, I understand the difficulty. I drive an hour in, an hour back every day. That's nothing compared to what the teachers would have to do here. So we're gonna continue to find a way to make it happen. Okay, is that okay? Okay, sulang. Ia. Ng sulang, sulang Leitor a mla er sel ungil el ker, e a kumerang el uase tia el PCC me ng dirrek el skuuled. Ng dirrek el ngar er a cheled, e kede olengit er a minister me bo lodu er a President Tellei. Le kid tia el sel rullii a Palau High School, e maybe ng kuk sel rullii er a PCC. Me kede mo olengit a ngeso er ngii, e Minister. Sulang. Teacher Aliti, a re students me ng dirrek el sebechir el oker a ker a lsekum ng ngar er ngii a kora kerrir. Mesulang Chief of Staff er a techall e kora mla sei me ng mengedecheduch e mlo smodii a OIF NCC me a Eco Paradise. Aki mera el ultuil er ngii a rechad er a beluu er a Ngcheangel el kiroid. E kemiu a medengei a siukang a di blechebechel er a bek el weekend. Me kede blechoel ultuil er aika kid er a rolel a suit. E ke mlo mengedecheduch el uasei ng kmal ungil a Eco Paradise, se ng AM 1584. Sebechel el ngar tiang. Ng di aki kora mla melasem e diak el sebechel. Me aki bai oureng el uasei ulekum ng bai tuobed a rebebil er a rechad er tia el ureor el mei me te rullii a kora sample el uasei ng mekera ungil teletelel e kede omuked er ngii. Me ng mo sebecham el mekedii, le kemam a uraisio, ng di diak el sebecham el mekedii. Bo lsebechel el mekedmokl me ki bo mousbech er ngii a rechad er a beluu el orrenges a subed. Me a dirrek el PNCC. A PNCC er a last el chairman er a board el ngka el mengilt el mo governor er a Irrai er chelecha el sils a mle mekerekikl a TV me ng mlo oureor. Chelecha el sils e ng diak loureor a TV el kmedal me a ta el rak el diak loureor a TV. E a longedecheduch e te uasei kede mengiil a antenna. Aki dirrek el kmal ousbech er ngii e President er a ua ikel solar er kau me aika el press conference er kau a dirrek el kmal somam a rechad er a beluu el orrenges. Le kede aitiu er kid. Me aki ultuil er sei kid me bo lsebechel el mo ngerachel a PNCC me e mes el kedmokl, bo lsebecham el ousbech. E lak di el medechel a blil a TV el diak a ultutelel. A ongedei el soak el mekedmokl er a chelecha el sils a kureng el uasei ulekum ng ngar er ngii a right person el ngar er a delongeled el mo meketeklii el smodii a ureor el mo er a Ngerbras el kemam el chad er tia el beluu er a Ngcheangel a ngar er a rraureng el diak kimsal medengelii a ungil chelsel. Ulekum ng ngar er ngii a chad el ngar tia el sebechel el mo ungil smodii a teletelel sel ureor me ng mo klou a chad er a uldesuir a rechad er tia el beluu er a Ngcheangel el kemam a kmal di uriul el diak a kmal klou a dengei er kemam el kirel tia el ureor. Aike kid a soak el dmung e sulang. Kom kmal mesulang er tia el kmal ungil ker e rubak e sel tekoi er a 1584, tirke kid a rechad er a obis er a Ngerel Belau el uasei ng final el testing er chelecha el week, me te oureor el obengkel a state e test er a klukuk me a Monday. E ngii a kirel el kmal mo bleketakl. E ngka kid a omtechei er a PNCC el ngar tiang, me ng sebechel kuk mo smodii sel ker el kirel a PNCC, e sel mo ulebongel a mo Minister Tmetuchl a mo smodii. Alii, me a ungil tutau, me a ungil sueleb, komeng. A uchei er a bo kungei er sel kerir ngike el rubak, e a kot el uchul e ngak a ngklek a Heflin Bai, ngak a Public Relations Officer er a PNCC. Se er a last el kibo er tiang e chudelei a ki ulebengkel a former chairman er a PNCC el Norman Ngiratecheboet, el alta me ng governor er a Irrai, e mlei e merekong e uaisei el mulekoi er ngii e ng mlo ungil a TV. Ng di me knguu tia el techall e kmal kumtechei er a PNCC me a management e kmal kchai a mad. Le ng chudelei ng mera el tekoi a ikel molekoi, kede ousbech er a mesisiich el antenna el mo sebechel el rullii a signal el mei er a beluu er a Ngcheangel el mo mesisiich, me ng mo sebechemiu el omes a TV. A mera el sel bo el ngar er ngii a ikakid el press conference, even me a ikel talk show er a radio stations e ng kmal betok a reokiak el omes e kmal ultuil er a PNCC el broadcast er seikid el service el mo er a rokui el okiaksang me lmuut er kid a rechad el ngar er a Ngcheangel. Me ak kmal di nguu tia el techall e kmal di aiamar, e kmal olengit er a klou el reng er a rechad er a beluu. Kemam a PNCC a dirkak ki mobes er a Ngcheangel. Blechoel sel bo er ngii a issue er a services er a Ngcheangel, e a rechedemam a blechoel tuobed el mei me te adjust a antenna, te mo er a Ngerchelong e adjust a antenna er a Ngerchelong. Le tia el Ngcheangel me a Ngeaur a di ta el, di teblo el beluu er a Belau el kede ousbech a microwave el send er a signal el mei er a beluu. E aika el antenna a nguu seikid el signal e merekong e nguu el otungii er a mesil e ng tuobed el mo er a rokui el chad. E le seikid el antenna, kede ousbech er a mesisiich el antenna el ua mei er tiang me a ua mo er a Ngerchelong, e ng merekong e mo sebeched el provide er seikid el service. Chelecha el tutau er se er a kim ngar er a ert el merael me kmeed er a beluu, e aki di mle cheroid e ng mo er ngii a signal me ng mo sebechir a rechad el mla er a ert el check a ikakid el mo er a internet, e omekedong er a rechad er Oreor. Se er a kmei, sei a mle first el tekoi el kuruul er ngii. Ak di mlei el check er a service. Chelecha el taem e ng sebechek el ouchais el kmo el uasei, a dengar tiang e ng sebeched el mo online, e merekong e kede mo er a YouTube, kede ngar er a Facebook. Ak mlo er a YouTube me a kumes a ikel rokui el talk show er a Diaz, kumes a ikel rokui el talk show er a TMC, e merekong e orrenges er a Salvador. Aikeikid a sebeched el kudmokl er chelecha el taem me a press conference. Sebeched el kudmokl aikeikid er chelecha el taem el ousbech aikaikid el existing el antenna er kid. Ak dirrek el se er a kmei e kumes er a rengalek er a skuul, e ak mesterir a rengalek er a Palau High School el ngar tiang el sel program er a education. Ak kmal mereng a sulel a Dios el kmo el uasei, tia ikid el service el provide er ngii a PNCC el kmal chetituokel, tia a rulleterir a rengeleked me te sebechir el kiei er a Ngcheangel e ngar er a skuul el ngar online. Me ng ak kmal di omuchel el ouchais el kmo el uasei, kede ousbech a klou el udoud el maintain aika el service, kede ousbech a klou el udoud el omechar a beches el antenna me a equipments el me provide er tia ikid el. Ak blechoel melekoi el uasei tiang a lifeline er a rechad el kiei er a Belau er chelecha el taem. Kede ousbech a klou el udoud, me ng kmal di ultuil er aike el udoud el kerker a PNCC a mei el lotaut a ureor. E chelecha el tutau e ng kmal soak el omtechei er a chairman me a PNCC e kmo el uasei, a uchelel a chelecha el rak el me lmuut er chelechang, e aki kmal blak a rengmam el oureor el obengkel a president. Me a president a kmal ungil medengelii er a status er a PNCC er chelecha el taem. Me ng olengeseu er kemam el osiik a grant me a udoud el mo sebeched el mei el lotaut er aika ikid el mo klou a ultutelel el tekoi me ng sebechel mo ungil a communication er a beluu er a Belau. Di mle ikei kid a soak el melekoi e a lsekum ng ngar er ngii a lmuut el ker, e ak ngar tiang el kldmokl el sebechek el mo nger me a lechub ak ngmai, e kmal mo subedeterir a remerreder me ng mo sebecham el lmuut el longer aika ikid el kermiu. Ungil, ak di ngar tiang me a lmuut el mo er ngii a kermiu e. Oi. Ng di soak el lmuut el meketeklii el mo er a reokiak el rechad er a Ngcheangel, tokuni kmo el uasei, aki mla mengedecheduch er a engineers er kemam, te omeob er a antenna, diak el sebechek el ouchais er kemiu el uasei ng oingerang e ng sebeched el mechar aika ikid el antenna. Me ak kmal di olengit a klou el reng. E ak lmuut el ouchais el kmo el uasei a lsekum ng mo ngar er ngii a problem er a services er kemiu, e ng kmal sebechemiu el omekedong er a 611, me a lechub e ng sebechemiu el omekedong er a cell phone er ngak el 775-9125, e ak ngosukemiu. Again, kede kmal di oba klou el reng, me sei kid a kora olengit er ngii er kemiu a rechad er a Ngcheangel. Kom kmal mesulang. Diak, chelechang. Ak kora mo ululau le kmedakt er kemiu me ng diak sel mo klou el reng. Se er a bo kminister e ak kmal, uchei er a bo kunger er a kerim e Kerubang, e ak kmal kora maybe sel kuk ngerechelek el under tia el ministry el bilskak a President Whipps. A COS a mlo mekekoki el kora smodii sel ngerechelel a ministry er kid. Tia ngar er ngii a human resource, culture, tourism, me a development. Sel mo dektak aike kid el rokui el klou el tekoi, e ng melutk er a rechad er a Belau. E a ta er a kot el ki mo melasem el meruul er ngii er a chelsel sel obis, a mo osiik a urerir a rechad er a Belau. Le chimam a di sel labor a mla er ngii a klou el tekoi el uasei ng kmal di chelebangel er a rechad er a Bangladesh, me a rechad er a Huriping, me a rechad er a Sina. Tirke el ngar er a ikrel Belau el me oureor er a Belau, e diak a telengtengil el olengeseu er a rechad er a Belau el osiik a urerir er a chelsel Belau. Me se er a ki bo mechelebangel er tiang a President Whipps a dilu ke mo osiik a rokui el cheldechuul. E dolasem el mo mult er se kid el obis er kid, el mo er ngii a telengtengil el olengeseu er a rechad er a Belau el mo sebechir el ngar er ngii a techellir el smiik a urerir er a chelsel Belau. Me ki bo lasem el mo meruul er ngii, ak kmal introduce ngka el chedemam, ngka, ka bo mdechor e Chief. Ngka kid a Chief Raymond August. Ngka a Chief er a Division of Employment Services. Ngka kid ngike el mo mekedong er ngii e ng sebechel el ocholt aike el rokui el ureor el available er a Belau. E melasem el ureor el obengkel aike el kombalii el make sure a rechad er a Belau a kot el ngar er ngii a techellel el mo nguu sel ureor. E a lsekum ng diak a techellel, e aki oureor el obengkel a PCC, me a SPDC, me a WIOA, el osiik aike el rokui el training el required el rullii ngike el chad el mo sebechel el meet aike el criteria, me a lechub aike el job description er se kid el ureor, me sel lluut el mo open sel position, e ng sebeched el mo metik er ngike el chad er a ngodech el beluu. Me se kid a klou el ngerachel el ki mo oureor er ngii er chelechang, me ki rullii a, ki rullii a kora ureor el obengkel a PCC, sel continuing education. El obengkel a SPDC, se sel kora ureor el olengeseu er a rechad er a Belau el osiik a siobai er tir. Me ng teblo el telengtengil, ng sebeched el osiik a ureor, e osisiu el taem e kede olengeseu er a chad el kuk soal mo er ngii a siobai er ngii, ua kemiu el mengaus el mechas. Kmo kau tel di mla er a board, e a mechas er a Taiwan a meskak a okede el kluk el mechar er a team. E a tirke el pilusi er a Alex Petrir. Ak milskak a advance e di mlengiil er ngii, di mlengiil er ngii, dirkak el metik. Berek el lmuut el meskak a advance a kurael. E lak mo er sel ureor. A president a ulemuchel er a cheldechedechal el chelecha el uasei, kede olengeseu el make sure e ng ngar er ngii a urerir a rechad. Osisiu el taem e kede make sure e ng ngar er ngii a training el mo olengeseu er a rechad. Le ng klou a ultutelel a lengar er ngii a urerir a rechad er a beluu. Chelecha el taem e a lak mo oureor er a kid el PNCC, me a lechub e ke oureor er a PPUC, ke sensei, oumesingd el ureor el ngar tia el beluu a lak cheleuid e ng di melutk el bedul a government. Me a ta er a lulmokngerachel er ngak a president a kmo ka bo mosiik a rokui el chedechuul, e ng sebechel mo er ngii a techall er a ureor el mei er a beluu, me a rengelekiu el already te mla mo er a skuul er a high school, a sebechir el mo skuulir, e a kuk lak el bo er Oreor, me a lechub te mo er a PCC, el kesengil el ngar er ngii a kora kerrekerngir er a chelsel a beluu. E a Lazarus a kudengei el kmo ng ta er a di chimo el chad er a tourist el kiei er a beluu el outourist. El kmal meses e kot el famous er tirke el kuk chad er a tourist el chad er a Siabal. A kerior a kmo kede mekerang e mo er ngii a kuk techall er a ureor el mei er kemiu, me ng diak mechitii a belumiu. Le ta er a kot el klou el tekingel a president a out migration. Ng 60% er a rechedad a mla tuobed er a Belau, a tilobed er a Ngcheangel el mo er a Oreor, e ngar er a Oreor e mo er a Merikel. Ak dirk mlo merek el mengedecheduch er a Sari el ngar er a Merikel. Ak mo ngar er ngii a urerel el ngar tiang. A Amelia, kede, you know, God rest her soul, a mle kmeed el 20 el rak el oureor er a PPR. E ak medengei el kmo sel weekend e ng melasem el me milil el lmuut el mo er a Oreor. A ker a kmo kede mekerang e ng ngar er ngii a ureriu er tia el beluu. Me sel ureor el mo er a Ngerbelas e lak mo merutech er ngii. Ng mla mo kmeed el erung e edei el buil a mla me mong, e te mle mes er ngak tirke el chad er a Taiwan el oungerachel er sel ureor. E se ta er a ikel dedung high end development, high value. Le ng kmeed el ua ikel bungalow el ngar er a PPR. Ng diak bo lebetok el omekedecheraol. Ng kmal di six. Ng six e meringel a cheral, ng di ng require a rebetok el chad el mesiou er tir e oureor, el oureor el mo er sel siobai. E kirel ngar er ngii a chad el ngar er a chei e odimir, osiik a keliltuu, me a fruits. A kumerang el kmo ng ta er a ikel kot el ungil el ureor, ng kot el meringel er chelecha el taem, chelecha el COVID, ak mo bleketakl. Ng meringel a dosiik a ureor el mo er aika kid el outlying states. A kid er kemla er a Southwest, e te dirrek el osiik a techall er a olidiu el mo er tir. Ng di dirrek el kirel ngar er ngii a uchul a tourism a lebong. E a lebong a rechad a kirel ngar er ngii a lebo el kiei er ngii. Me ngak ak mengedecheduch el ngar er a deruchellel a ministry el uasei a ngerchelel tia el ministry a dirrek el osiik a techall er a ureor me a techall er a kerruul. E se kumes er ngii ng ta er a ureor el sebechel kuk dubech er tia el beluu, e olengeseu a ureor me a kerruul el mei er a beluu. Ak oba llecheklel sel development, me ng sebechek el mo ochotii er a uriul. E sel kombalii a dirrek el ulengit er ngak el kmal sebechel el bo er ngii a techellir el mei me kuk el sodir el mo bleketakl el mo er a rechad er a beluu el rokui. A moktek er tir, me a teletelel, me a ikel mo impact er ngii el mei er a beluu. El cheldecheduch tir me a rechad er a beluu me a kabenor, me ng ngera ikel klungiaol el sebechir el kuk el mei me ruebet er a chelsel a Ngcheangel. Me ak kora nguu el mo er isei, ng ngar er ngii a komakai el ker e ng sebechek el mo osmaod. Se ng kora mlo bleketakl el hensi er a minister e rubak. Ungil sel kerik el mo sei a kmo, me a ua el minister a momes e ng mla menga rokui el, mla mekedmokl a rokui el document, ng mla mo sebechir tia el mo. Te dirrek el mlo sebechir el meskak a kora timeline er tir. A mle kot el merengelel a urerir a Sina er chelechang a mle tomuus, a ikel loruul a mo tento. A uchul e ng tento a tomes el kmo a bo er ngii a typhoon me a ngerang, ng sebechir el kuk di ngubet e kuk lmuut el toketek. Me ng kora interesting el concept. A timeline er tir a sebechel mereched el mo dechor er a within 1 year, provided a permit er tir a mla mengai. A di ta el required er chelechang a reclassification er a debel sel medal a Ngerbelas, e ongterir a kmo el bo er ngii a kekerei el kora sambas el mo er ngii a tengal me ng diak el affect er a deruchellel a chelechol me a daob, me del di ua tia el ngar tiang. Le ng diak el sebechir el omuchel a ureor, le ng diak, e ng meringel a lolab a zairiol el mo metengel er a beluu. E diak el sorir el olab a backhoe me a ngerang el mo merutech er a chelsel a chelechol, me ng sambas a required. E a lak a sambas, e ng diak el sebechir el okerd a kloklir, me ng diak el sebechir el omuchel. Me sei kid a kora di medechel el part er a EQPB permit er tir, e require a rechad er a beluu el mo ta rengrir e kmo el uasei ng di ungil tia el development, me ng sebechir el release sei kid el sambas. Sei kid a kora di ulbetakl el part er sel ureor er chelecha el taem. E aikel, ak di mo dochelir, aikel klalo a kmal, ng tento. Me sel lemei te kmal di okerd, e merekong e di meleketek el, te di meleketek el kmal di mereched a doleketek. Sel toketek er a within 30 to 60 days. Mesulang a Minister. Ngar er ngii a ngodech el ker? Alii, mla mo ungil. President, ngak a kmal di ua kora tekingek, ng di a uchei er a bo kungedecheduch, e ak mera el oureng a sulem, me a sulir tirka el chedam el mlei. E tia el tekingek a kora mo er a chad er a hospital. Kemam a rechad er tia el beluu a kot el di mekesai. E sel lebo er ngii a tekoi er a hospital e ng oumesingd el di kemam a remo chuodel a sel lemei a nurse me a toktang, CB. Ng di kemam a remo chuodel a mo er a hospital. E sel kibong, ng kora somam el mo loia tia el llach er a hospital. Sel lemei te di chad er a ngodech el beluu, me a remechitechut a mo diak el sebechir el smodeterir. Me a kora ongtik a sei sel lemei a rechad er a hospital el ngar er ngii a ta el chad er a Belau el sebechel el suiak er a rechad. Oi. E ngak a mo soiseb er a chelsel, mla er ngii a ta el ngar er ngii a screening er tiang, e ak melekoi er a ta er a rejanitor el kmo mo er a el mo er se el chad er a hospital me ng suiak er ngii. E ngii a sei a ng mera el mekull er kemam, diak el, alii a rullak a kmo obak. Me ak me obengtecha a mo suiak er ngike el ngar sei. Mo outekangel. E kede di kid ng diak a remedengei. Me a kuk ta er a ki blo er a hospital, er a tia el hospital er sei, e te dirrek el mei el di chad er a ngodech el beluu, e ngar er ngii a ta er a chad el mong. Ng diak ki mo, me ak mo melekoi er ngii el osisiu el redil el kmo bo msuiak er ngii e ngii a sei. Io, alii a mera el otutak me ak ua er a ureor. Me ak mo mekerang. Ng di ki mlo ngeltengat el ng ngar er ngii a ngalek er tia el beluu el mle nurse e mle resign. E uleba a delal el el kora chuodel el mei, me ak mo er ngii el uase me moutekangel el mo tsuiak er ngike el redil el mo er a hospital. El mla tmuu, me ng mlong, e ngka ikid el redil a ldi el dilu er ngii a toktang el uasei ke kmal di osiik er a mereched el bilsengem e mo er a Oreor, le ng locha ngar er ngii a kora ngodech el orrenges er ngii er a chelsel a bedengel. Me ng kmal di seikid a kora di somam el olengit er ngii. E kemam a cheroid me sel kuk lemei, el obaed a klekedellir me sel leme soad el check a sukal, high blood, e lak a, e le ngar er ngii a me a klekedall er a sukal, e ngerang. Me ng di ikakid e ongtik e kom kmal mesulang. E kmal mesulang e Bill e, ng diak lengar tia minister, ng di a Claret a ngar tiang, e mla remenges e Claret, ng sel make sure ng diak a ngar er ngii a nurse el chad er a Belau el ngar er a health el me tia diak el kirel uaisei. Me a uaisei President, e ngar er ngii, kede kmal ngeltengat el ngar er ngii tirke el teua el ngeleked el mle intern el toktang, e mle graduate er a 2 weeks ago. E le sel ta el lemei a omerael, e le tang a tobengterir el mei me ng sebechemiu el mengedecheduch er tir, e kemam a make sure a nurse el obengterir me te chad er a Belau. Sel skel a nurse el mer tiang, ng mekesai a rengeleked me ng diak el sebeched el metik er a ngeleked el me nurse er tiang, me aki try el melai er ngii er a cheroid, e kemiu a mengesusiu er a rengelekiu, me ng sebechir el mo er a skuul e tuobed el mo toktang me a renurse, me ng mo er ngii a rengeleked el toktang e nurse. Kom kmal mesulang. Alei, sel domes er kemiu e mongedecheduch e kom kora rullid el mo semeriar. Aika el tekoi sel bo el kakerous el teletelel e dorrenges a betok el kakerous el teletelel a klungiaol el omaduch, e kede mo semeriar el oker er kemiu. Me a kot aika kid a di mekesai el ker. Kom mlo mesaod er a PNCC, me a ungil a lebo er tiang a rechad er a PNCC el suub, el orrenges, el omes. E a lsekum sel cable el mo tmuu er a Ngardmau, a sebechel el me ngelakl er tiang e sebechel el mo tuchuklii. Me lak de mechesang el dirk meruul a antenna. Ongeru, a minister a mle mengedecheduch el ker a Ngerebelas. Me a ker a kmo kmo, tia el Ngerebelas e mla mo kloklir a rechad er a Sina. E a rechad er a Ngcheangel a ngar er ngii a llechir el kmo kmo ng di chimo bdelulachang. Ng di ua tia el kakerous el beluu. Me a ker a mo er a rechad er a Olbiil el kmo kmo sel osengiu el dilu kmo ng di chimo bdelulachang er a Ngcheangel, sel ng melemolem el sebechel el di ousbech tia bdelulachang e mo er sei. E a kumdasu e ng kirir a rechad er a Olbiil er a Ngcheangel el rullii el mekodir sel llach. Me a lechub e te rullii el mo teblo el kerodel. Le ng ua kuk mla mo, a sel bo, el mong e ng mong el dei. A Surangel a mla rullii el chimo er a bdelulachang er a Iunso. Me ng kirel lmuut el mo er ngii a chimong, me ng le aika kakerous el beluu, me ng mo sebechel a delengchokl el mo er aikei, me a rouchutem aikei a mo sebechir el mo tmuu. A lsekum ng di ungil, kom mesulang. Minister Obichang, a locha sebechel kuk mo kmo sesei el kirel sel cable me a antenna? Ng diak el mekngit e Speaker, e ng di sel debe er a cheroid e bo dekasebechakl e ng telkib el abunai. Oi, ng kirel de mei e ng chad me a bedengel me a bo loua ngerang, ng diak de mechesang er a ta er a rechad me ng. E ng di a cable a merael el mei. Me ak me aika el uldasu el kmal mo mesterir tirke el kuk oungerachel er a lsekum ng diak lobengked a rechad er a BSCC. E ng di ngar er ngii a obis er kid er a ministry el mlo beches el bureau el domekedong er ngii el uasei ng bureau er a communication. E sei a urerel el merritel e omes a urerel a PNCC, me aike el teblo a service provider me ng fair e ungil a service, e iasui e bekerurt e bekotak aika el el cable er tir me a antenna el mo er a rechad er a beluu me ng. E le kede cheroid me ng diak sal mo bereod a cheldecheduch, ng di ki di kmerd er a Babeldaob e a rechad er a PNCC mo kedong el mei e kede mo telkib el omes er tia el ureor er tiang e ng diak el sebechel el mla mo uaisei el klteketel a TV el ulekoad er a beluu. Ng mera el tekoi el lolekoi, ng ngar er ngii a internet er tiang. E ng di kede mla mo olekebai er a rengalek er a YouTube me a social media, e meringel a kuk bo dolekebai er a remeklou el chad er ngii me ng a uchul e ng kirel mo er ngii a TV, me te kuk mo omes er a TV. E diak loltitech er a rengalek er a internet me a social media me ng. Kede ak di kmo ikei, e kid a mo oureor el kirel a ikel rokui el cheldechuul e ng mo sebechel el mekerokl e mo oureor aika el services er tia el beluu me ng mo uai a service er a rest er a beluu er a Belau. Sulang e Minister Obichang. Sel tekoi er a, tia kid a omesubek. Ng di ng soak el lmuut el kmal mo mesuub er ngii, le ng a klou el ngerchelel tia el ministry a oureor el obengkel a state el ua dosumechokl aika kid el concerns. A omesubek e Governor a lak cheleuid e ng diak a llach el merrob er a beches el sambas. And please correct me. Ng di ak mla check e ak omdasu e ng diak a llechukl el llach, ng locha di tekoi er a beluu. Me ng di ng kired el mo tirtirir el mo lsekum ng ngar er ngii a kmal llechukl el llach e kede mekerang e address er ngii el oba llach. E mla er ngii a concern el kmo dellii tia el sambas e ng tomellii a chelechol. Aki mo er a lemei e te ouchais er ngak el kmo kuk mla shift a chelechol el mei, e shift el mong. Ng di a proposal er tirka el chad a mla mes aike el rokui, ngar er ngii a remeduch er a teletelel aika el tekoi el mla subii el kmo ng sebechir el rullii el kmeed el ua tia el sambas er tia me ng mimokl a dolech me a brius el merael er a eungel, e diak bo le disturb er sel chelechol. E kemiu a medengei el kmo ngak a chad er a Orak me a lsekum ng ngar er ngii a metemall er ngii e ngak a kot el mo mondai. Me ak di assure er kemiu el kmo kede mo make sure a lsekum tia el ureor a omkengei er ngii, e kede mo oltirakl a llach e rullii el kmal mo ungil el mo er a rechad er a beluu er a Ngcheangel. Sei kid a ongtik, kom sulang. Oi. Maido. Mesulang e Minister. A tang mera el uaisei el sebechel el mo er ngii a sambas. Ng di ng diak kudengei el kmo a CEO er a EQPB a ngar tiang. A taem el bla lerellii a oversight hearing er tiang a CEO er a EQPB me a rechad er a board, e te uluuchais er a teletelel sel class AA me a class B. A lsekum ke longa a llach me kede kongei el mo mekerang, ak mo ngar er a daob, uaisei el sambas. E ng ta el telael me te mo er ngii a techellir el mengetkat er ngii. Me sel longetkat er sel ta el telael me te tongetengii a chimo er a siseball me a tebedall er tia el beluu. El oeak medal sei kid el ions er kau el ka melekoi er ngii. Sei kid el siseball a mo diak le ng kede imagine er a lechor er a Ngerbellas el mong e ng mla kolii sel ta el telael me te. Sei kid a kuk sebechek el kemam a rechad er a beluu er a Ngcheangel. Ulekum e mengubet sei kid, e kuk di mo sambas. Me ng diak a ngodech el bo longetkat er ngii er a chelsel sel kerker er sei, e ng locha telkib el ungil. Ng di lsekum ng ngar er ngii sei kid el ta el telael me te el obengkel sel sambas, e a kumerang el kmo ngak me ak kmal meringel el kongei. Sulang. Kom sulang er a ungil concern er kau. A cheldecheduch el kudengelii a kmal di mesaod er a sambas. Me a lsekum ng ngar er ngii a klou el part el bo lolai er ngii, e ng kired el mo ungil a cheldecheduch, e kmal di smodii sei kid el kuk di part el tir a milsaod er ngii er ngak el kmo ng sambas el ousbech er ngii el mo soiseb e me tuobed. Me ng becherei a cheldecheduch a mo obengkel a governor, e sel kimei er a kmo rullii a taem e aki ngititerir tirke el chad el me mengedecheduch er kemiu, e te smodii sel kmal mo bleketakl el ngar er a babier e ngak a obengterir el make sure e ng kmal mo bleketakl er a rechad er a beluu sel moktek er tir me aike el bo loruul. Kom sulang. Ng ua Michael. Mo outekangel, ng ua Michael Mesangil a rubak e Tadong. Sel sambas el mo er ngii ng tela el feet. Ng diak kulab a ikel detail. Okay. Ng ngar er ngii a zooming el koba me ak mo mecherei, ng di kbai soak el mei a rechad er a kombalii me losaod er ngii el kmo tekoi el auanai. Me ak bai mo olengit er a meeting er a beluu, e le mei me lsodii, me a klungel, me a tengel, me a ikel rokui el di lomesodel me bo modengelii. Ak oumerang el uase kid el ngar er a klou el amt, a kmal di ngercheled, me a uldasu, me a information el mesterir a rechad er a beluu. Me a rechad er a beluu a mo bleketakl, le kemiu a decide er sel kot el ungil el kirel a belumiu. Me kemam a ngerachel a minister a kmal di ngerachelel el meskemiu a ikel rokui el sioko, me ng mo bleketakl. Le ng mera el dorrenges er a 1000 meter, a 1000 meter a kemam a ngar tia el ulebengelel a beluu el ngar er a, di luches el mo er a Dims, uaisei? O, ak mla ouid aika. Oi. Me ng kora klou el ochur me kede, ng dirrek el mo suebek a rengud. Me ng kirel a lsekum a kombalii a soal meruul er aikang, e ng kirel kmal bleketakl. E kid a meruul er a ureor el kired el diak dolemall er a beluu, e ungil er a rechad. Sulang. Me a le mesaul e President, kede mesaod er a kora kmal klou el ochur. Ng di ulengchong, me ke ouchais el kmo sei kid el tekoi er a uchul el dosaod er ngii, sei mlad. Sei mlo diak el tekoi, me sei kid el kuk klou el medengei er kau a kired el mo kmo sei ng mlad, kid er a kmal di ngar sel di bdelul a chang. El kumdasu e sel mla er ngii el hearing el mla er tia el beluu e te mesaod er a kmeed el klemengetel a dengki basira el bdelul a chang. Ng diak a ngodech el basio el bo lomuul er ngii sei kid el kuk ua se ng mo basio er tir el tir a mo badered er ngii. Ng kmal di sel bdelul a chang a lola a kengei er ngii. Me ng dirrek er a kumdasu e ng bdelul a chang el sei kid el di 50, sei di 50 feet, a kumdasu e te di kuk ua se ng klemengetel a dengki basira. E ngii a diak a bo lekemanget er sei kid. Dirrek e Ngiroilang, sel llach el mesaod er a bdelul a chang, a kmal di mesaod er a bdelul a chang er tia el Ngcheangel. El di mesaod el kmo se ng di mo chimo bdelul a chang er a Ngcheangel. A kumdasu a sel kombalii er a Surangel a uchul e ng mirruul sel bdelul a chang er a kuk Yuns, a kumdasu e te mle medengelii sel llach el kmo se ng sebechel. Sebechel el ngar er ngii a bdelul a chang er a Yuns, sei a ngar er a, sei a bleketakl el kmo se ng diak el mekngit, ng diak el open aika el sebeched el kldmokl a bdelul a chang er ngii. Dirrek el bai di mo er aika kid er chelecha el kengei, kmo se te mekerang e mo sebeched el mo er aika kid. Di sel kmo se ng mekull a diak el mekull, kmal di mekull a bai tia el beluu er a Ngcheangel a diak el bo er ngii a teblo el bdelul a chang er ngii. Kmal mesaul. Sulang Governor, e a ta el mle mekngit a orrengesek. Ng di ak oumerang el kmo ngike el mle MC er sel taem er a public oversight hearing a dilu a uaisei kid el tekoi el kulekoi er ngii. Ulekum ng kede kakerker a mla er tia er sel public hearing e ng diak dokor ngar er ngii a klou el ngar er kid el kirel. Ng di lsekum ngak tia uleker el uaseng tia el bdelul a chang, tia el sambas ng tela el feet, me a uchul te mlo ouchais el kmo ng 50 feet. Ng di lsekum ng mo uaisei kid e ak bai mo olab aike el tekoi el ko Minister Governor. Bai me bo debecherei kung e doutekangel el oilii sel taem el mo er ngii a omerael el mei el obengterir a rechad er a kombalii me a Minister. E de luut el kmal mo ungil el kabidokl a uldasu e bo dodengelii a kmal chelsel tia el teletelel a ureor. Kom kmal mesulang. Alii. A klou el kmal madu me romedemiu, olengit er kemiu a rengar er a medal a telemakl el uasei tia kid a telkib el telemall. A uchul a rengeleked a kmal ngar er bab a skulir a siobai e kaitebetobed. E le tia kid el develop bank a kirel melai. Domes a udoud er ngii. Ng di olengil a kedimed a bo lekukuk e keharau. Me kom mo, ak ulengit er kemiu me kom mo telkib el mesa e kmal takai olengil. Ng bai dengolai er a rechad er a ngodech el beluu el mei me le batengei er kid e roureor e kede mo front. E kom medengei le bai de front e ng ungil. Le kede dengchokl e mesuk a udoud. A doleng er a develop e ng ngar er ngii a udoud er a chelsel. E diak el sebeched el mleng e ng kmal takai olengil. Me ak ulengit er kemiu me ng olengil me er eou, bo lsebeched el mleng, e dolai er a rengeleked el mo ousiobai er Belau, bo lak el tobed el mo er a ikrel Belau. E a ngelekek a kot el ngar er bab a skulir a architect engineer el obengkel a Bill Gates, ng di diak el sebechel el mei, le ng diak el sebechel el mei a udoud. Kom kmal mesulang. Minister Tmetuchl, ng sebechem el kora mo hentir sel losaod er ngii a rubak el kirir a melai er a rengeleked el mei? Kmal sulang e Rubang. A lebo kumuchel er a data. Kemiu a kirel ngar er ngii a chimo el chad er a Bangladesh, me a chimo el chad er a Huriping el ngar er a beluu. E a lebetok er sei ng locha chedam e locha illegal. Se me kulemolem. A kid el sebeched el melai er a rechedad. Ng di a moktek er tia el obis er kid er a Employment Service a make sure e ng ngar er ngii a rengeleked el mo me aike el ureor el kot. E a lsekum ng diak el sebechem el nguu a ngelekem el metik er a chad el mo rullii sei kid el ureor, e ng sebechem el mo tuobed er a ikrel Belau e kemam a ngosukau. Ng di ng require a okedei el klebesei el mrullii a notice, job vacancy announcement. Me kede mo medengei el kmo ngera ng ua ngetechel a chad a omosiik er ngii, e a uriul er sel okedei el klebesei e kuk dongosukau. E sel osiik a partner er kid a kmal bleketakl a llechud. Chelecha el taem a front a mekull. Becherei e uriul e ng ngar er ngii a rebulis el ngar tiang me kom mo chedecheduch. Le partnership a kmal limited el mo er a FIB el llach e ng ngar er ngii a sebeched el partner me a diak. E a lsekum ng diak a chad er a Ngerchelong el ngar tia el ousiobai e kirel el mo er a FIB. E sei kid el FIB a omengull a license er ngii el ua tirke el chad el me oureor er tia el beluu. Ke mo FIB er kau, e merekong e mochu legitimately oureor er a beluu. Ng di mekull a front er chelecha el taem e Kerubang. Ng uaisei a FIB sebechel. A chairman er a FIB a ngar tiang me ng dirrek el sebechemiu el mo chedecheduch el terung. Ng diak me ng kired el kauklatk er a rechad el kmo kuk uasei ng illegal me ng mo ouchais er tirke el tir a kirir el oltaut er a llach. E sel tekingem e rubak el kirel a tekoi er a NDBP, tia el Development Bank, ng mlo diak el sebechel a rechederir el obengked el mei er chelecha el sils, me aki kmal mei a tekingem e mo subedeterir. E aike el udoud el lolab el omesterir a rechad, aike el udoud el loleng a rechad, a ultuil er aike el kuk ngii a interest er aike el udoud el loleng el mo sebechir el omesterir a rechad er a Belau. Me kede dirrek el melemolem el osiik a bek el cheldechuul e ng sebeched el olenganget er sel interest. Di kbo kdulii el uasei sel tekoi er a interest, se ultuil er sel cheral a udoud el tir a kuk meleng er ngii er sel lolai er a udoud er ngii. Me ng ngar er ngii sel dirk mlo merek el pass er ngii a rechad er a Olbiil er a Kelulau el resolution el mesa techall a kabelment er a Belau el mo melai er a 20 el miliol er a Taiwan. El hopefully ng tibel ngar er ngii a olengit el se kid el interest er ngii e te oluut aike el udoud er a SS, me aike el mle tekib el meringel a olengit, me aike el udoud er a Europe, mo sebechir el omes er sel interest e oba el meriou. A ta er a dolasem el meruul er ngii a mo sebechir el dirrek el accept a deposit. A deposit a mle a rechad a sebechir el mo ududir el mong. E a lsekum a rechad a mo ududir el mong, e ng dirrek el rullii a cheral el sel ua el udoud el oleng er ngii er a rechad el meriou, me sel kuk lebo el loan el mo er a rechad, e ng dirrek el sebechel el meriou. Me ng sulang, sulang er a ungil uldasu e ng kired el melai er ngike el architect engineer el ngelekem el mei er a Belau. Ngka kid a director me a irel ngar tiang e kumdasu e ng kmal ousbech er a rebetok el chad. Director, ke mo nguu sel ngakl e mo osiik er ngii. Sulang. Kmal dirk klou a taem me a rechad a kmal sebechir el di mimokl el oker. Alii, me a ungil sueleb. A kerik, ak mo oker er a kerik, e kede kmal ngeltengat el president a ngar tiang. Kede kora di blechoel mesaod er a SS me a pension. Me aki kmal olengit er a se kam kora mo ungil smodii el uasei ng ua ngera teletelel a pension er kid. E ngar er ngii a chad er a ureor el mlo er a obis er a pension er a last week. E ouchais el uasei ngak a mo retire. E ak bo er a pension e tirke el rokui el mle beneficiary er ngak a mla mo diak. Me chelechang ng kirek el retire, either ak melai er ngii el full el ududek, a lechub ak mo osiik a chad el di chimong el ngii a mo beneficiary er ngak. A lsekum ng betok a rekil, e ng telkib el mo er bab. Sekum ng kesai a rekil, e a pension er ngak a meriou. Me ng kora ungil taem el ngar tia el president, me a ngke kid a Ulai el ngar er a SS. Bo el kora smodii me a dorael el ngar er ngii a chad el kuk kora ousbech a ngeso, e dengesuir er a uldasu. E ng kired el medengei el uasei ng ua ngerang a SS me a pension, e kid el chad a oureor, e a ta er a klebesei e kede kmal ultuil er aika kid me. Ak di odersii a kerik e ngike el kora sebechel el mo onger er ngii a kmal mesaul. Diak de kmal ngeltengat e a rechad er a pension me a SS a ngar tiang. Me dolengit er a director er a pension me lmei me lomuchel onger. Sulang. Oi, a kmal ungil sueleb. Ngak a ngklek a Eliot Udui, administrator er a pension plan. Se er a 2013, e ng ngar er ngii a llach el RPPL 9-2. Sei a ua le kora mlo ngodechii a pension, me sel lsekum kau a me retire, e merekong e soam el beneficiary, a kot a lsekum ke bechiil, e ng automatic el bechim a beneficiary er kau a lsoam me a lechetim. Di lsekum ng diak kobechiil, e ng ngar er ngii a choice er kau el uasei, ng soak el beneficiary, ng di one. E ngike kid el beneficiary er kau, sel kau a melalem el mo ngesech el omekesakl, e kede omes el uasei ng dirk ngar er ngii a remaining er sel ua el accrued value er kau, se lsekum ng ngar er ngii e ngike el beneficiary er kau a mo melai. Me sel age reduction factor a di mo omes el uasei ng tela rekil a beneficiary er kau. Ng klou er kau er a tela el rak, ng kekerei er kau er a tela el rak. E merekong e mo meskau sel monthly benefit, e sel molai er ngii, e kmo ke mekesakl, e dirk ngar er ngii a remaining accrued er kau, e sel molai er ngii a mo er ngike el beneficiary. Ng diak el bo er eou me a lechub e ng diak el bo er bab. Sei kid el factor sei a determine sel monthly benefit el set for you and your beneficiary. I hope e sei a clear, e. Ongerung, a pension sel lobem bo moureor er a member agency, national government, state government, PNCC, PUC, aike el rokui el agency er a national me a state government. Sel remoureor, e a lsoam me a lechetim, e sel omuus el first el check er kau, e ng ngar er ngii a CSP deduction. Sel deduction a kirel a teblo el tekoi. A kot e ng ua life insurance er kau, ongerung e ng retirement. Whichever come first. A lsekum ke oureor e mad, e dirkak reach a retirement, e a life a oureor. Di lsekum ke oureor el mo retire, e ng mo diak a life, e di mo retirement. Sel during er a life, e kau a entitled name er a beneficiary er kau, up to three. Sebechel one, sebechel two, sebechel three. At the same time, e ng sebechem el uasei, ak mo kmad er a uchei er a retire, e ng soak el pay el mo er tirka kid el beneficiary er ngak, el ua ngera a teletelel. Soak el pay el mo er tir el lump sum, tedobech el lump sum, e tedobech el monthly, a lechub e ng monthly until e mo diak sel total accrued. Ng di sel bo mretire, e ng mo diak a life, e di mo retirement. Sei a uchul me tirke el beneficiary er kau el mle tedei, a mo diak e ke di mo choose er a one. Ng lsekum ke bechiil, e ng mo er a bechim, me a lak e ng mo er ngike el kot el betik er a rengum, ng di one. Or e ng diak mo beneficiary. Me a lsekum e ng diak mo beneficiary, e ng diak a cost er ngike el beneficiary el mo er a benefit er kau. Me kau a mesuk er ngii el mo, e sel omad e kede stop er ngii. A lsekum ak retire er a Ngiaos, me aki kong e mla sebechir e ng diak kulechang er a beneficiary er ngak, e kora mesuk er ngii el full el 2 el buil e ng ta el rak, e bo kdecide el meklii a beneficiary, ng kora oureor a lechub e ng diak. E le tilechang a kmal diak el sebechel. A kot el uchul, sel bo retire a rechad, el kora uaseng, ng diak kudengei el uaseng ta er tirka el ngelekek a soak el bo er tir, aki mesterir a okedei el klebesei. Uasei ka mo mengedecheduch er a rengum el uaseng ta er tir. Ng di ngar er ngii a one a uldasu el tirka el oketa tirke el mle sensei el me retire. Sel bo retire e te ngar er ngii er tir a already ngar er ngii a life insurance er tir. Me aki blechoel kora recommend el mo er tir el uasei instead er a name er a di chimong, e ka tedei er a ngelekem, e me lak mo beneficiary, e mo suk er ngii me lak a cost er a beneficiary, e sei kid el cost mo ua el per se premium er kau er a insurance er kau. E sei kid el insurance er kau a sebechem el nguu el mengiil el mo er tirke el teim, te tedei, te teru el ngelekem. Ng di sel uasei, ak mo mesuk er ngii el eru el buil el omdasu er a renguk a diak el sebechel. Kmal mesulang e kmal mla onger er a ker er ngak. Me ng ngar er ngii a techellek el ngak a sensei er a Palau High School, e dirrek el kmal betok a mo retire. E ki blechoel a dedu el uasei me chelecha kid a de retire e kede mekerang aika el pension er kid, e since e ng mla mo di chimong a beneficiary, kele el kora ungil a kuk tengud e enjoy el ta el rak e kuk tebo el uasei me mlechesingkang. Me ng kmal mesaul er a ker er kau, e ngak a dirrek el ngar er ngii a kerik el mo er ngike el chad er a SS. Sulang. Me a ungil a ker, a kot e me kbo ksodii a teletelel a SS er chelecha el sils. Chelecha el sils a SS a ngar er ngii a ududel el ngar er a market el 100 million. E ngar er ngii a remla SS el 3,800, 3,008. E tirke el oureor el omelechar a SS a ngar er a 11,005 el mo ngar er a 12,000. Mla ruebet er a eru el rak er a mla me mong. El tia el pandemic a uchul me ng betok a rechad el mla mei e di tuobed er a ikrel Belau. E kid oltobed er a benefit el mo er tirke el melai a SS el okiu a formula el milkedmokl er a lokiu a ungil el omesuub. Se er a 2015, e ng ngilasech a benefit er a rokui el melai a retiree, mle change sel formula. Betok er kemiu a kmal mlo, tirke el retire a mlo telkib er a ngar er a bab a ududir. 2017, 16, e ng teloi a mla er ngii a llach er a Olbiil el mlei, el nguu a 50 dollar el omekedong er ngii el kmo supplemental benefit, el nguu el mo er a bebul a tirke el rokui el melai a SS. E 2017, e te nguu sei kid el 50 dollar el nguu el msa SS, me a SS a ua el kora a belsel SS el lmuut el oba lomelechar tia el ududel a retiree. E a 2018, e te lmuut el rullii a 50 dollar el lmuut el ongesecheklii. Me ng mla mo 100 dollar. E se er a 2020, e ng liluut el ngmasech er a 50 dollar. Me chelechang 150 dollar a ngar er a bebul sel formula er a SS, el SS oltekau er ngii, me a kabelment me ng ultekau er ngii. E chelecha el dengar er a chelsel a pandemic, e ng dirrek el olengesonges a udoud er a kabelment, me tia kid sel kora mlo er ngii a klou el kora mlo uchul a ki kuk kora se me mstop aika el benefit er a supplemental e kuk te lmuut el osiik a udoud. Ng di ng soak el ouchais er se el chelecha el taem e ng ngar er ngii a udoud er a SS me kede melemolem el omelechar er ngii. Ng di sel bo di dolemolem el omelechar tia el 150 dollar, e kede mekodir tia el fund er a chelsel a 10 el rak. Me ng okiu sei kid e ng mla tuobed a llach, ngar er a medal Olbiil el bla lotobedii a president, ng mla okemanget a omesubel. Me ng betok el chad a mlo er sel economic symposium er se er a November er chelecha el year. E a rokui el ureor el kora mekekerei el chad a kilengei el uase e re ki mo melemolem me ng osechekl aika el contribution er kemam, mo retire er a 67, 65 years old, 67 a Merikel, mo retire er a 65 years old. E a redelmam me a redemam el melai a SS a diak mo olubet aike el kuk mla mo er a bebul aike el ududir me te melemolem el di uaisei. Me ng soak el kmal mo ouchais el aike kid el mo er a ngar er a chelsel sel llach, me a rebek el chad a mo medengei. Ng mo ngmasech sel mo melechar er ngii el chelecha el taem e ng 7% el mo 9%. Ng dirrek el okiu tiang e sel formula er a SS a telkib el mo mengodech, me kede oba el tirke el kmal ngar er eou a ududir a mo tibir el ngar er bab, e tirke el kuk kmal mle ngar er bab a ududir a rokui. Kede ko a di mo er a osisiu el scale. A ngar er ngii a tekoi er a Belau el sel ngosuid er sei. E dirrek el kirem el oureor el mo 35 years, ng mo diak sel 30 years, el di 30 years e mo permanent. E a retirement er chelechang a 65, el mo muchel er a January 1st, 2023. Sel llach el propose, sel contribution rate er kau a mo start er a October. Me aike kid el mo ngodech el mo telkib el ngodechii tia el el teletelel SS, a rullemiu a retiree, me kom di melemolem el melai aika el ududiu, e diak a mo change. Ng dirrek el ak medengei el uasei kmal betok a kmal kmedang. Ka kid ngka el mesaod el uasei kmo retire. Me ng kmal sebechem el mo retire er a 60. Engdi ng ngar er ngii sel kuk kora scale el uasei ke dirkak bo 65, me ng kuk ngar er ngii sel discount er a benefit er kau el di mera el kmo bo 65, e ke mo mera er ngii el full benefit. E a lsekum ke kuk kmal kerekikl er a health er kau me ke kmal healthy, me ng sebechem el kiei e ngelakl el mo dart a rekim. Especially tirke el chad er a Ngcheangel e te locha kmal ungil me ng ungil kall. E ng kuk sel me ngelakl er a 65 to 70, e ke kuk mo melai er a bonus. Me ng kuk mo e ngelakl a mo er ngii sel kuk percentage el increase er tia el benefit er kau el diak lobengkel sel automatic benefit er a every year el mla mo er ngii er tia kid el beches el llach el uasei mo diak mluut el olengit el uasei me mo ngesecheklii tia el benefit er kau me ng mo meringel a cheral delengchokl, le ng mo er ngii a kora telengtengil tia el llach a rullii me a SS a di mo oltirakl er a teletelel a kerruul er Belau, e a lsekum ng kuk mla mo er bab, e mla mo er bab a cheral a kall me a ngerang a delengchokl, e ng di ngii el adjust er sel benefit er kau el obengkel sei kid el ngesecheklel a cheral a klalo er a chelsel a beluad, a kerruul er a beluad. Me ng kora beches el tekoi, e ng di tia kmal klou a belkul el mer kid el rokui, e kired el rokui el ta uldesued e ta rengud e kaingeseu, le kid el rokui el oureor a dirrek el mo retire. Ng diak a ta er kid el diak bo de retire, e tia di chimo el Social Security er kid a rechad er Belau el om retire, e ng kmal sebechem el melai er ngii, e kiei er a ua ika kid e ngar er ngii a cheral a ukeruul er kau me a cheral a kelem me a delengcheklem. Sei kid a kora omesodel el ngar er ngii a lmuut el ker e ng sebeched el ouchais. Kmal mesulang, e tia kid a kerik. A lsekum ak mo retire a, let's say, next year a March, e tia el llach a mocha oureor er a January. Me chelechang e ak retire el mo er a beluu, e ng di ng diak kusuk a SS, me a lechub ak melai er a half el mo until ak 65. Uaisei. Ng diak el half, ng ngar er ngii sei kid el formula. Ng diak el half, ng kekerei, ng kuk klou er a half a bo melai er ngii. Uaisei. E a tia kid a ongeru. Kmal telang a kirel beneficiary er a SS compare el mo er a pension? A benefit er a SS a kmal di ultuil er a ikel rak el kau ulureor, e mle kerekikl el omelechang a contribution er kau a lsekum ke di mle self-employed, tirke el kuk di mle makit. E a lsekum ke ulureor el meketeket el rak e dimlak a ta el bo lak moureor, e ng kmal di ultuil er sei kid el mle ududem el bla mfile a tax er ngii. Me ng cumulative earnings er kau. Ng kmo ke meketeket el oureor el ua ika el sensei, e ke medengei el uasei se er a ngar er a mong e ng kmal mle 1%, 2%, 3%, el mo 6%, e lak de ngar er a 7% a lolai er ngii sel check er kau. E te nguu er kau er a check er kau, e a employer er kau a lolia a match, e sei kid a contribution er kau el me SS. Ng di ki count er sei kid el wages er kau el bla mtax er ngii. Me a di kusaod er ngii a sa range er a benefit er chelechang sel kot el ngar er eou er a llach a uasei ng ua el 248 el ng obengkel sel 150 el supplemental benefit. E ngike el kot el ngar er a bab el mei er a SS a chengelakl er a 1000, ngar er a 1002. E a medium range er a melai a SS a ngar er a 600 er a bek el buil. Ke mesulang, tia kid a lmuut el ta er a ker. A lsekum ke beneficiary er a chad, e a ududel ngka el chad a ngar er eou er a ududem, e ngera uchul me ng diak el sebechel a beneficiary el mesuk er a ududel ngike el chad el mle loia ngklel el beneficiary er ngii? A SS a diak el uaisei. SS a diak a beneficiary er ngii. A SS a okiu a llach el uasei lsekum ke oureor, e retire e ke melai er a SS er kau. A lsekum ke mo smecher er a uchei er a omretire e mle fully insured, e ngike el bechim a chemarik el me e melai er a retirement er kau me tirke el survivor el ngelekiu a lsekum ng ngar er eou er a 22 er kid. Ng diak el sebechem el elect er a ngii di el chad el mo er sel benefit er kau. Ng di kau me a bechim me a rengelekem. Kom sulang e tia kid a last. A kurrenges er a speaker e ng uase, me a lsekum ng betok a rebechid el chad el tedei, me kera bo momii er tia el SS el mo er tirka el tedei el chad? Tia el bai kmal el diak el mekull er a SS me ng kmal di one. Ngike el legally el bechim. Me ak kmal olengit er kid a remechas er Belau el uase, dorael el mo er a kort me te lubel aika el marriage license er kid, le aika el traditional a diak loureor er a SS. A kumes e betok a rengalek el mekekerei el ngalek el kuk di omengat e mo bechiil, e diak a chimo el document. Me sel bo retire el mei, ng diak modengelii a ngar er a rebai el kuk oba document. E diak a document. Kom mo legally, a kulekoi er ngii a se bo legally, e bo bechiil er a lak el ikelesia e ng kort, me sel omad a bechim, e kolab el mei le sei a requirement. E a lsekum ke mla mesa a chad el mla retire, me ng melai er a retirement er ngii, me a mlad el bechil, e mla mo bechil, e ak kmal olengit el uase mo mekedong a SS me ki bo mtirterir el uasei, ngera me ke dirk melai er a retire a mla mad el bechim, le ng kmal mekull. Ng sebechem el melai er ngii over 60, el di 6%, ng di lsekum ng dirkak bo m60, ng di automatically e ng stop, terminate. Me a lsekum ke ngar er eou er a 60 er kim e mla mad a bechim, e kora omerebart er kau e aki mesa siasing er kau el mla mo er ngii a kora omengat, e aki kmal mekodir sel SS er a ngike el dimlak kot el bechim. Sister, hale dik share tia el obengkem. Ke locha mo chedecheduch kau me a Minister Tmetuchl. Le auntie er a Minister Tmetuchl a mlo legal a boyfriend er ngii me ng mlo melai. Ng kmal kora di rutelii. Kmal mesulang e kmal ngar er ngii a lmuut el last el ker. A lsekum a ua ikel tekingel a speaker el uase ng tedei a rebechid. El ngike el kot el buch a kede mle bechil er a kort. E a ongeru el buch a kora kede kuk kora di mesesir el bek el mo el mei. E a ongedei el buch e kede mlo bechil er a siukang. El a tirka medei. Me ak mo er a speaker e uase ka me bo de claim aika el SS, me kera kim claim aika el SS. Aki ko bai kort, a lechub aki ko bai siukang, a lechub aki kuk mo melakengei er tirke el ki mulengisek er tir el chederir el mei, e te mo verify el uase ki mera el bechil. Me ng di chimong, ng di chimong el bechil el diak bo el more than one. E ng di tia kid, a lsekum ke mle bechil e ng mad a bechim, e ke melai er a benefit er ngii, e kuk mo bechil a tang mad, e ke melai er a benefit er ngii, e kuk mo bechil a chimong mad, e ng mla mo kldei, e ng di one a omolai er ngii, ng di ngar er ngii a choice er kau el sikii sel kot el ngar er bab. Me ng tia dirrek el ungil er kid tirke el kora ngar er eou, ngar er bab a ududir, ta el kirir el mo becherir a ngar er eou a ududir. Kmal mesulang, e ak kora mlo olab aike el tekingel a speaker me a kumdasu el uase ak kmal ngeltengat el di le kmo mesuk aika el kldei el SS. I'm sorry. Ng di becherei e ngak me ngii a mo chedecheduch e kmal mo ngiltii ngike el kmal betok, e aki mo melai a SS er ngii. Kmal mesulang. Thank you. Alii, el a tia kid el bai kuk tirke el omerek el mesaod er ngii, sei a bai sebechel a pen el mei er a pension. Le lsekum kau a mle retire, e name er a beneficiary, which e ng ngar er ngii er chelecha el taem. Ng ngar er ngii a reteru el buch, ng ngar er ngii a chimo el mechas el mla ududir a remle teru el buch. Le lsekum ke bechiil e merekong e ng mad a rubak, e kau a mo mesuk. Me ke mesuk el mo el mong e kuk mo lmuut el mo bechiil. E merekong e sel kuk el mad ngike el ongeru el rubak, e ng sebechem el melai aike el teblo el check. A di mla mo. Sei a bai ngar er ngii er a. Se bai ngar er a llechul a pension. Kmal mesulang er. Kmal mesulang e Elliot, e ng dimlak ki mo dengelir, me chelechang a ki di mo omak a chebechiil. Me sel ki me kora pension e mkelem kot a ua er kemam le ke medengei, a bo el teuang te teim, me a ki di mo mesuub el rokui. E tia kid a kmal last el kerik el mo er ngike el SS, kmal ousubes, sel llach el mo omuchel er a January, a lsekum a ki ngar tia el program, a ki ngar er a chelsel a program er chelechang, a ki dirrek el require el kmal kiram el mo 65 e mo retire? A lechub e ng kora mo affect er a retirement er kid a lsekum kede mo retire a, let's say, February, March? Dirk, se dirkak el bo llach, ngar er a Olbiil. Ng di bo llach, e ng omuchel er a January er a 2023, e ng kirem el mo 65 a rekim e retire. Kmal mesulang, e ngka kid a president el ngar tiang me kede kmal olengit er ngii el uasei lak bo llach. Le lsekum kede sensei e mla 65 a rekid, e kede mera el mo mengiseksikt er a rengelekir a rebeluu. Me a dikea el sebeched el mei a taem e di mo repeat a osisiu el tekoi. E kmal soad el early age, especially 60, bo lsebechemiu el melai er a rebeches el sensei, kede ousbech er a rebeches el sensei e mekekerei el ngalek. Uai a age er ngak, I feel el uasei, ak dirrek el mengurs er tirka el ngalek. Ak mla mo repeat, e dirrek el bebil er a taem e kede kora mo feel guilty el uasei, ngera me ng mo 65. Me outekangel el mengedecheduch er a rechad er a Olbiil e di mo er kedi. Me di el 60, me betik er a remera el sebechir e semeriar el mo sensei, a Belau a ousbech er a rechad el mera el dedicate a temir me a uldesuir me a skulir el mei er a Belau e oureor. Me lak dolai er a rechad er a ngodech el beluu, e dolalem er tia el klsensei er a rengalek er a rechad er a Belau, le rengeleked a ousbech er tir. Ak kmal di ouchais el Palau High School a kmal betok a rechad er a ngodech el beluu. Kede ousbech er a rengeleked, e ousbech er a sensei er a Belau. Me te medengelterir a rengeleked, me a telungalek er tir, me a problem er tir. Le bo el chad er a ngodech el beluu, e ng di olsebek a ikel soal tekoi, ng di ng diak lodengelii a background er ngka el ngalek. Ngka el ngalek ng mla er a ngera el family el mei, ngera el ngeso a lousbech, kede mekerang a dengesuir ngka el ngalek. Me ngak a ngar tiang e ouchais a se ngak a mo retire, ng di it doesn't matter a bo kuk 60 me a bo kuk tela. Ng di omko kmo 65, me sel llach a mo oureor, ak kmal force myself to resign. Le ng diak bo kuk 65, le kmo mengiseksikt er a rengelekir a rechad. Mla mo techall el dosiik er a remekekerei el redil, e educated el ngar er a ikrel Belau, me le mer tiang, el oureor el sensei. A di ngerecheled a olengit er a president, me a lsekum ng sebechel el raise er a ududir a resensei el mo $10, $15, e a kumdasu a Belau a di mo meseked er a rekakerous el ngeleked el me sensei. Kmal mesulang. Ng diak, kmal mesulang e ng sel point er kau el $10, $15, tirke el chad er a Olbiil el orrenges er ngii me kid tia el kired el omakes. Ng di kede dirrek el mo kaingeseu. A chelebekelel a SS a ua tia kid. Kede mlo melesoal el uasei a retirees a ousbech a ngeso. Me kede mlo add er a $50, add er a $50, add er a $50. Me ng ungil tekoi. Ng di a lsekum a SS a mo lungel er tia el berraod, e ng mo kosokos. Ng mo ngesonges a, me ng kired el melasem el uasei mekera doruul el mo ater er a ikel mesoiseb er a ikel mo tuobed. Me sel omesuub el tilobed el uasei, unfortunately, ng kora diak el, sel mesoiseb a ua ngera er sel mo tuobed. Me ng ngar er ngii a ikel kired el mesemechokl. Me ng a ta er a sebeched el meruul er ngii, olengasech er a tax er a SS. Me a uchul e ng ngar sel proposal el uasei ng 7% e mo 9%. E a rengeleked a kilengei el uasei, berei a ki tirka el delemam, me a redelemam a soam el olengeseu er tir, me aki kongei el sacrifice el mo 9%. Kid a kora propose a se a lsebeched el bai ongesechii a ududir a rechad e kede sebeched el di nguu sel me 8%. Aike kid a dolasem el meruul. Ng di sel mla mo diak el soam el oureor a diak a stop er ngii, kmal sebechel. Ng sebechem el di 60 e retire. Ng di a Merikel a meruul er ngii er chelecha el taem. Ng ngar er ngii a benefits er a chad el retire er a 65, e ng ngar er ngii a benefits er a chad el retire er a 70. Ng di tirke el mla raise er ngii el mo 67 me a 72. Ng di ng ua el kakerous a ildisel. Also, e le ng te omes er a klemengetel a klengar er kau, e a ua se er ngii el make sure e tia el ngeso a enough er sel klemengetel a taem. Me ng mera el soad el di remuul a chelecha el rokui, me ng di aki kora di mo er sel sebeched. Me aki kora olengit er sel, e ngak a kmal medengelterir a betok el ungil sensei, e mle sensei el mo 67 a rekrir, e retire. E a ta er ngii a, one of them was Ikelau, mle sensei er kemam er a skuul er a Sabadong, mle sensei er ngak e mo sensei er a ngelekek. Me ak kmal medengei a se, ng ngar er ngii a ikel kuk kmal tokubets el sengk er kemiu el dirrek el meringel a rengul a ldi bo lemedechel. Ulekum ng sebeched el dirrek el ousbech el telkib e ng dirrek el kmal ungil. Di ngak a medengei a se, kom dirrek el deserve er sel taem. Me ng ak kora di olengit er a se, ng ngar er ngii a kired el mesemechokl er ngii, Olbiil a omes er ngii, e ng di aika el rokui el tekoi a mo kakar er ngii er a udoud. Me ng dirrek el diak el soad a bo lekosokos a SS er a ngar er a medad er a klebesei. Me ng ngar er ngii a ikel adjustment er kid el meruul me ng mesulang. Aki ngar tiang me aki mla remenges a chelecha el ongit, me kid a delegate me a oberaod er a uldesuel me ngka kid el uase, kora mla remenges, a le ng diak el change a llach er a SS. Me a ula ngar sei a se, alii, a lsekum ng diak el change a llach er a SS, e a benefit a stop er a October 1st. Me ng aika kora di orrenges er a bita, bita, e kora mo suebek a renguk, me kede kora mo balance, e make sure e ng di diu el merael. Sulang. Delegate Marino, ng di klukuk e kede mo follow up er sel babilngel a speaker el uase ngera el ngakl a ngar er ngii e kired el correct er ngii e make sure. Ng omuchel er a in, di ng diak el Edwin. Me ak kmal di mereng a sulel a President, e mereng a sulel a Elliot me a rechad er a SS. Kede di oker me ng mo er ngii a klaumedengei er kid, e aika el rokui el tekoi a kmal di ngii el mo ruebet er a urebetellel. E a President a orrurt er a beluad, me kede kmal mo dmak el rokui e msa support. Le ng ousbech er kid a rechad er Belau el mo takeklel er aika el rokui el kid a chelebangel, le ng soad a beluad a lolemolem el merael el ungil. E a rokui el chad el ngar er a chelsel bo lehappy me ke kmal mesulang. Sulang e SS me a pension. Ng ngar er ngii a ngodech el ker el kuk diak el SS me a pension? Ng kmal dirk chimo el chad er a Bangladesh a desang, me tirka kmal mekedung e minister. Ng ngar er ngii a ker el mo er a PUC? Te kmal betok a rechad er a PUC el ulebengked el mei er chelechang. Alii, a ker el mo er a PUC a sei, aike el solar el mei me te mo tmalius, e ngike el chad el kulengedecheduch er ngii el mla er ngii el chad er a outer island el mla er ngii, a uasei, ng ua 24 hours, ngii a 16 el lousbech er a cells, a battery. E 4 hours el daytime, klou a se aike kid el solar. Er a dengki er a, e kemam a kmal takai. Me ng a ua ngai. Ngera me kom study er a Ngcheangel, me ng te mla otebedii a ochur er kemam, e kemiu a di osisiu el takai. Ng kora ua ngai el tekoi. E a study ng ngar er ngii me a lsomiu e kom omes aike el solar, e bai mo otebedii a study er kemiu el ochotii er kemam. E ngak a mlo mengedecheduch er tirke el chad. Ungil el ita sils e Udelei, kau me a Speaker me mechesil tia el beluu, me a rubekul tia el beluu, me a rengelekel tia el beluu. A uchei er a kbo er sei, e bak kuchais er a President er sel kmal klou el ureor el mla mekudmokl er tiang. President, sel ureor er tia el ngar tia el beluu a kmal mla mo ungil a solar me a tia el aika el generator er kid, el synchronized me ng, er sel lolekoi er ngike el rubak a mera el tekoi. Ng klou a taem el ousbech er a sils, e mla mo kekerei a taem el ousbech er tia el dengkibu. Me a chimam a deng mle, kom medengei mle ta el rak e ng ua el taem el me barge el oba cheluch. Er a taem el President e ng di ta er a ta el rak. E sei kid el osisiu el teletael e Uderei a ki mo lasem el oliuid er ngii el mo er a Ngeaur, e mo er a Beliliou, e oba el mo er a Babeldaob. E chelechang a dum a cheral a dengki er a Ngcheangel a diak bo lengodech er a Oreor me a Eouldaob, a llach a dmu el uaisei. Ng di ta besul a dengki el mo er a rebek el chad er Belau el ousbech a cheluch. A kmal mera er ngii a kirel ta ka cheluchemiu le ng kmal klou a otekelel a cheluch el mei. Ko bai ngeltengat el a klou el delengchokl er a Oreor me a Babeldaob el mo menguiu er a Eouldaob a uaia el olengeseu er kemiu me ng di osisiu a cheral a dengki, e a kmal mera er ngii a llach a dmu el uaisei a ldu me kede. Di sel bo lorael el mo klou aika kid el usbecheled er aika kid el doseng renewables, ua solar. Me lorael el mo kekerei a usbeched er a cheral a cheluch el mo er aika el mesil er a dengkibu. E sei kid el savings er kid a bo dokokid el olengoich er ngii el oba el mei er a rechad er a beluu, el ua aike el mo ngar er eou el cheral a dengki. Me kede, e sel ureor er a Ngeaur e Mister President a mlo start er a 3 weeks ago. Me er a taem a ki monitor er ngii. Mo oiuilir el mei er a Beliliou e diak lokool di mereched el taem e mo er ngii sel ngar er a Ngatpang, me ng kmal mo klou a mo savings er kid er a dengki. Le kot el klou el udoud a PUC el chitii a choitii el omechar a cheluch. Ngar er a okmed el okeuid el basent er sel di osang a rekemam a klou er ngii a mo er a cheluch. Sel bo lungil aika kid el solar e ng sebechel a Olbiil er a Kelulau el tir a meluul a llach a kuk mo omes er ngii, mo lengchongch er ngii, mo rullii el mo tabesul a kuk mo cheral a dengki el mer kid er a ngar er a medad el klebesei. Ungil? Me mesulang. E klou el kmal nguu tia el techall e bo kudengesii ngike el, tirke el ngeleked el ngar tia el oureor, ngike el Howard er a Isim, tirke el Bikel. Tiang e President a chimo el power plant el diak kim, a lak di kemam er ngii e kim ngar er a Oreor. Ngike el buil el ngar tia el oureor me tirke el Bikel a kmal meses el oureor e kmal meduch a rengrir el oureor. Ng ta er tirke el buik el oumera el uasei a kiei er a beluu, chad er a beluu, e mengedmokl er a ureor el kirel a rukdemelel, me a rubekul, me a rechedal, me a redelal, me a ruchelel er tia el beluu. Me ng ngar er ngii se kid el sense of ownership er ngii er a blak a reng er ngii er a ureor. E se kid e speaker a kired el melemolem el melalem er ngii er a rengeleked. Me aika el tirke el ngka el dirk el mo merek el kirel a rengeleked el lmuut el mei er a Belau, e kede kaingeseu el kudmeklii a beluad. Kudmeklii a beluad el mo ungil er kid e a ter er kid. E a mera el chad a ngodech a beluu e totiakl a kirel kid a mo dmokl er a beluad. Sulang. Ngilai a speaker el uasei ng mla mo er a miscellaneous. A lsekum ng kora di kiaker e di debsa techellel a president me di bo ldu ikel kmal mo ulebongel el klemechel, e merekong bo dokerir a speaker el mei me bo lebeskid a closing remarks. A dirrek el kmal mla mo kemanget me ng mla mo kirel kuk mekiis e stretch. Ng di kmal di ngar tiang e lmuut el mo mereng a saul, ngak me a First Lady el mer kemiu a rechad er a beluu er a techall el bilskid el omtechei er kemiu. Ng di ki medengei el uasei ng diak el sebecham el di kemam. Aki mera el ultuil er tia el team el ngar tia el cherrengelel a kabelment er kid el dmak el oureor el mesiou er kemiu. E me a Olbiil er a Kelulau el tir a kldemed e dmak el oureor. Me ak meral di lmuut el mereng a suliu er a techall el bilskemam el mei, e oltobed a uldesuiu. E me aike el betok el ungil el uldesuiu a ki bla mluches, me aki mong e mo er aike el kbur er a bab el sebechemam el oureor el kirel. E kemiu a di medengelii a obis er kid, e di medengei a dengua er kid me ng Speaker, ngii di el taem. Uaisei, e kid a mong e hopefully ng di mereched el mei e kede kuk me er a ribbon cutting. Ng di, I'm sure e ng ngar er ngii aike el kuk mo bkais a merungel, problem er a hospital, problem er a skuul, me mokedong el mei. Le ng kired el tia kabelment er kid, me a uldesuiu, me aike el urunguliu, a kiram el medengei er a bek el taem. Me kom kmal mesulang, e a Dios a omekngeltengat er kemiu el rokui, me a beluu er a Ngcheangel, me a beluu er a Belau. Sulang. Ng ngar er ngii a mlo last el kulebes el ouchais er ngii el redil a President, ngike el chad er a Ministry er a Finance, el Kionori Tellames. Ngike olab a information el kirel sel Lifeline Subsidy, el program er a Finance el kuk olengeseu er a rechad a lsekum te meet aike el qualification, e ng kuk kora sesei el ngeso el kirel a cheral a dengki me a ralm. Me ng olab a application, e ngar sei, e dirkak el tobed a omerael me sel bo lemerek a program, e ng sebechir a rechad el mong e mengedecheduch er ngii. O, a lekobem telkib el smodii. Kede dirk ngar er a miscellaneous, o ng diak announcement. Me a ungil ita sils. Soak el di mo mechais a tul, aika tul subsidy er a tirka el leaders er kid. Ak kmal olengit a klou el prot, sel lsekum a rechad el oureor el mesiou er kid a omdasu el kired el ochotii el omereng el saul. Sel dul a sei a kot er a rechad er a Belau el ngar er ngii a remengeteklid el oureor el uaisei, e kede kmal mo semeriar el uasei kede mera el ngar er a omeltkir a remengeteklid. Me a kot a ngar er ngii a subsidy el ngii el chelecha el taem a diak kudengei el uasei kom mla mo melechesiu er ngii, ng diak, ng di ng 10 cents el subsidy el mo er a PUC, el harau er sel kot el 500 el kilowatt er a usbechellem er a dengki. Me a lsekum ke lousbech er a 600 el kilowatt, e ke nguu a subsidy er sel 550 dollar. Sei a dosuk er ngii el rokui er chelecha el taem. E a ongerung a ulemuchel er sel 2016, el kmal mle kekerei, mle 2936 a ududel a chimo el chad er a blai er a ta el rak, e kau a eligible, mla er ngii a rechad er a Ngcheangel el mle apply, tedei a mlo diak el sebechir sei kid el 2016. E dimlak a lmuut el apply el mei er chelecha el rak, e mlo, e a one er tirke kid el dimlak el sebechel a mle apply e eligible. Me ak olengit er kemiu el uasei mei me apply, le tirka el mengetekled a mla ngesechii el mo 600 el kluk a kerrekerngel a chimo el chad er a ta el rak, chimo el chad er a blai er a ta el rak, e kom sebechemiu el nguu tia el program. Ak kmal olengit er kemiu el mo er a mei meskak er a uriul, e kngesukemiu, le sekum ng olengeseu er kid a remengetekled el uaisei kid, ak semeriar el olengeseu er kemiu me ak ngar tia mengiil er kemiu. Sulang. Aika betok el announcement me a CEO er a PUC me ng dirrek el ngar er ngii a announcement er ngii. Obak, kau me a Speaker me a Johebed. Ak di ouchais el uasei a cheral a dengki me er eou er a 10 el buil. E diak obik e ng diak ki broke. Kom kmal mesulang e dekasoes, bo dekasoes ng kora tia el Independence Day er kid, me bo docheng er a President el obengterir a re guest er ngii a ongeteruich el buil. Since, me a boat race. Since a cheral a dengki me er eou, ng diak lekol bo er ngii a kuk sesei a udoud el bo er a kasoring er a chert e kmal mei er a Oreor. Kom kmal mesulang el bek el chad, bo klabedengir el rokui. De mermang er a ulebengelel a program er kid, me ak mo olengit er a Speaker Edwin Jokai me ng mertei e mo meskid a closing remarks. A uchei er a bo kulmesumech el okiu a tia el program er kid, e tia ta er a announcement. Ak di olengit er kid a rechad er a Ngcheangel me a lechub e kemiu el mechas er a Ngcheangel a lak mosuub er ngike el mechas er a Irrai el di rutelechii. E kom mo dami. Te mla derechakl el mo mesimer a program er kid. Me ng soak el nguu tia el techall e mo telkib el nguu a cheldechedechad el mo er a mong e merael mei. Sel kumes er tia el seked er a Ebil, e ng klou el tedobech er ngii a rechad er a Irrai. President a chad er a Irrai, me a minister a chad er a Irrai, me a governor er a Irrai a ngar tiang, me a speaker er a Irrai a ngar tiang, me ng klou el tedobech er a population er a Irrai a ngar tiang. Se er a lekot el tuobed a omerael er a Ollei el orael mei, e te di mle ngelakl a Ngerchur e mo merael er sel kerker el domekedong er ngii el kmo Ngerdelungch. Se er Irrai a soak el mo ouchais er kemiu el uasei sei a ngklel sel kerker. Me a lsekum kom mer Ngerdelungch e ng ungil a debel, e kom medengei el kmo uasei ng ungil a daob el mo er a Ngcheangel. Me ng soak el di ouchais er kemiu el uasei kom mo kerekikl er sei kid el chimo el kerker. Me a lsekum somiu el mengai me merael er tia el beluu, e kom di mo er sei, a lsekum ng meiusech, me a lechub e kom di kora a delemiu er a bita el beluu el uasei ng meiusech sel kerker e ng diak me komi. A da Minister Obichang. Oi. Ak kora metitur el mesumech, e metitur el mereng a saul. Le ngka el president e kemiu el chad er a Ngcheangel. Ngka a chelid el chad. Ngka a diak a cheldechulel e ng buik er a Irrai. Ng mla nguu sel kodil a medechii Belau. Ng mla nguu a lmall el lotengelir tia el beluu. A uchul me sel domes er tia el seked, e ng betok el mad a does el tirke el metekoked el chad a kldibel er tia el beluu er chelecha el sils. Me ngkang a kired el di mo dmak el rokui, e odersii, e otengii el mo er a ikel kurubab el omereng el saul el kirel e ng diak a cheldechulel e ng ochellel a medechii Belau. Le kid a medengei el uasei a medechii Belau sei a renguu a lmall el otengelir a Irrai. E ngilai a lmall er a bek el beluu e ng mei el mo chemoit er a Irrai me a uchul me chelecha el sils e sel lemetengel a lmall er a Irrai e ko mo muked a meas el ngar er a edei el sak el mo er a eim el sak. E a omngar er a Ngaraard me a Ngerchelong e ng di ngar er a edei el inch a meklou. Se kid sel kldachelbil a medechii Belau. Me ng soak a dengua a klou el brotech me sa President a Surangel Whipps. Ng diak mungil dongchak el kulkou. E President, tirke el mechas me a rechad er a Olbiil er tia el beluu, me a rechad er a Ngcheangel el rokui, a oderchak el uase ke di oulekoi e mo mengedecheduch. Me a obong e ke subedii a Governor Ngiraked me a Delegate Kemesong me a President me a Minister Obichang el uasei, ulekum aki lmuut el mo groundbreaking er a end er a year me a lechub e ng early beginning er a next year. O. Me ng mo sebecham el kora di oulekoi, aika kid el kora safety hat. Tia ki mesa. Di ng soak el di mo omeketeklii a cheldecheduch el meldu er a uchei el uasei a domes er a Governor er tia el beluu, me a Delegate er tia el beluu, me a President, me a Minister Obichang, e te ousbech er a sel tekoi er a Merikel el uasei one stone kill two bird. Ng di ngak a obengterir a Speaker me a Delegates el rokui, e mo ousbech er sel kuk tekingel el uasei one stone kill 16 bird. Ak melekoi el uaisei e ng mla er ngii a cheldecheduch er a tekoi er a pension me a SS. Me a omngar er a Oreor e mo er a rua di derangmat el meker me ke mesaod er a kmo a SS a mo mad. Ng di ngak a kmal di mla kumekerreu aikei. Le kmedengei el kmo ng ngar er ngii a President me a rechad er a House of Delegate, Speaker er a House el ngar er ngii. Me ng kmal diak a ktektelek me a sebekreng er ngak el ua kemiu a rechad er a Ngcheangel el uasei ng diak a sebekreng er kid, le ng ngar er ngii a President Whipps me a Speaker Anastasio me a re colleagues er ngii, el tir a omdasu er kid el te medengei el uasei a kot a rechad er a Belau. Kede di sei. Me ak ngar tia er chelecha el osong e kmal klou a renguk, e President. Ak medengei el uasei ikel moktek er kemam me a lechub e ng ongtimam el eko er a klukuk me ng iaos a diak a ta er ngii el mo mechoit. Le ke kmal mla ungil mesa tiang, e mesa ngelsengesel. Me ke locha di mo dirrek el mo dochel er a ikel kuk kau a omes er a ngii el kuk ngelsengesam. Di ua tia el bla de groundbreaking er ngii. Kede ultebedii sel mle ochur el kora mle kora telekeled. Ng di President a ulemes er ngii el uasei ng diak tia telkib el melai, ng song a skelem el mle denguu el mo ta el miliol. O. Ak medengei el uasei ng mo ta el miliol a mo cost er tia el project. O. O. Le ng soal mo ngar er a melengel e ng mo betok a ikel kora soad a remechas er tia el beluu, me a rubak er tia el beluu, me a chad er tia el beluu el uasei, kele ungil el kuk lebo er ngii a sel room er a remechesil tia el beluu el mo er ngii e mengaus, ngerang, kele a uchul me ng mo cost a ta el miliol me a derengel. Me ng kmal mesaul a President, me a Speaker er a House me a rechedal. Ng chetik el kora mo dulii a Senate el te mo el o'clock. Ng di diak el ngar tiang me ng diak el sebechek el mereng a sulir. O, e diak el sebeched el mengedecheduch a tekingel a chad el dimlak el dmu er kau. Ng di diak el ngar tiang me ng diak el sebeched el odersii a sus me omereng el saul el mo er tir, e kede mo lobals. Di soak a bo dodengei el uasei a cherrengelel a cabinet er a President, me a President a obengked el ngar tiang, me a House of Delegate me te ngar tiang. Me ng soak el nguu tia el techall e de lmuut el mesterir a klou el brotech er a uchei er a kulemolem. Aike el rokui el tekoi, President, el mla er a rechad er a beluu el mei, aikei a mera el di ngar er a rokui el beluu er kemam el rokui. Me ak kmal mereng a mo obengterir a rechad er a Ngcheangel el rokui. E mereng a sulem, kau me a rechedam, me a dirrek el Speaker er a House, Sabino Anastacio, me tirka el colleagues er ngii. Er aike el rokui el ungil el omelatk el kirel tia el belumam. Ak kmal medengei el uasei, a kumerang e medengei el uasei ng diak el sebechel a tirka kid el blechob er tiang el obes er a beluu er a Ngcheangel. Tirke el diak el ngar tiang a diak el oumera el uaisei. E te omdasu el uasei kid a kede cheroid e kesai, me ng diak a ultutelel er a rokui el tekoi. Me a kulengit el uasei de lmuut el mesterir a klou el brotech er tirka el ngar tiang. E te melatk er kid er a bek el sils a uchul me te kldibel er chelechang. Ak mo mesumech e President el omtechei er a rechad er tia el beluu el mo bai chimo el kekedeb el chelitakl. Tia e President a kedeb el chelitakl, ng di tia mla dmolech a belkul. Le ng diak el ngerang. A Elizabeth a kmei, e ng dimlak sal mesterir a chad er tia el beluu el mo teletelel a ngar tiang. Ng di tia kora ketengel se kede President el mer tiang. E a rechad el ngar tia el beluu, a remechitechut me a retolechai a di ngar tiang el kldibel e te semeriar, e oumera el uasei aike el tekoi el kid a dmak kid me a President me a Speaker er a House, e ngar tia a di mo tekoi. Me a uchul me kom omes er tia el seked er a rechad er a Ngcheangel el ngar tia el kmeed el ngar er a 500. Ak lemeriar a reng er tir. Me a blak a reng er tir el kirel a belurir, e melatk er kemiu er a bek el sils. Alta ng locha diak bo lodars a omeretkil el eko er kemiu, ng di kom di ngar er a nglunguchir. Me tia el bo kuba el mesumech er a President Ebil, a ua el kora omereng el saul er kid el mo er a President. Le ng kmal mesaul, me a rechedal. Ng di uchei er a kbo kullodel er ngii, e me di kung tia el techall e dirrek el di ke recognize er ngka el Obak, ngka me chiuaiu el diak rrenges a ngerang. Obak Ruso, mo kisingil a merrenges aika el tekingel. Ngka kid el rubak a mle contractor er sel John F. Kennedy Elementary School. A rak er a 1963. Me ngka a milekedecherur sel skuul, e merael e kuk mo kora mechelodang er a Babeldaob, me ng diak bo ledum el mei el dingel er kid, e ng di ngka kid el kora mermal dingel er kid, me ng soak el nguu tia el techall, e bo de recognize er ngii el uase ngkang a mle contractor er sel John F. Kennedy Elementary School. E merael el mei er a Haiyan. E ng mei Haiyan el osebekii a John F. Kennedy. E te kuk rullii a beches e mengeklii Kayang el Japan Friendship Palau Association, ng diak kudengei, ng di kmal kekemangal. Me tia e president a mlo er ngii a eou er tia el beluu, tokuni tirke el ngar er a 2,000 me a derengii el ngalek er tia el beluu el mle alumni er tia el skuul, John F. Kennedy. Aki mlo dak el uldesuam e kora kudmeklii a kora ongtimam el mle ultuil er a delegate me a speaker er a House. A governor me a delegate me a speaker er a House. E te omeob er ngii el mo a kora mesisiich el uldasu el ultuil er a rengelekel tia el beluu me a rechad er tia el beluu el oumera el uasei a te betok el ngelekel tia el beluu a mle alumni er tia el John F. Kennedy. Me ng kora ua el meringel a rengrir. Me se er a change er a ngak el mo Palau Japan Friendship Association, ngera ngklel. E ng ua el blo el kora mekngit a rengrir el kirel a, ng di ua el kora mlad a ngelekir, mlad a mekeskel. Sei kid a uldasu el soak el nguu tia el techall e doureng a sulel a governor me a delegate er kid me a speaker Anastacio. E mlo obengkel a Minister er a Education. E te kudmeklii el mo ungil, e odersii el mo president, me ng mocha tekoi me chelecha el sils a ulekedel ultuil er a John F. Kennedy Elementary School. Me a dosterir a kuk. E kid a ikel kora di soak el mo tmung e president e dirrek el soak el nguu tia el techall e di kmu klemecham me a rechad er a Olbiil er a Ngcheangel el uasei aki dirrek el kmal blak a rengmam el meruul a ikel ngerchelam. Ng di lak kemiu, kau me a speaker, e ng diak kemam. Aki melemolem el ultuil er kemiu er a ikel rokui el ngelsengesam me a techelebesmam er tia el belumam me a rechad er a belumam. Me a da Ebil, bo kudersii sel klemeched el mo president. Ng di ungil e Minister Obichang. Odesuokl. Odesuokl el chelechang. E me a ungil chesols e Rubak, a chitir a ruaklei, a remlebad a mekisang, me a rekiliei er a berbar a ungil chesols e Rubak el kora balechiang. Oi, kom kmal mesulang, e a kot a rechad er a Belau. Kmal mesaul a Speaker, e lak mo olengit er a Miss Prengs Telkuu me ng mer tia e mo osmerii tia el program er kid el obang lunguuch. Ng kmal lmuut el ungil tia el sils e kulengit e bo de telechekl e doluluuch. Oi Adam el Dios, aki kmal lmuut el mo omekedong a ngklem, e mera el di oldanges er kau, e di mereng a sulem. Ke mera el mesaul e Rubak, le ke oumera el uase kau a ulebengkemam er tia el program er kemam el me lmuut er a ulebengelel. Me aki kmal mesang a bltikerreng er kau, me a klou el reng, me a budech er a chelsel e Rubak. Me aki kmal lmuut el mereng a sulem, e kmal tokubets el mo odersii a president me a rechedal el lmuut el mo merael el mo er a ikel lebla er ngii el mei. Olengit er kau el uase mo obengterir er a omerolir e Rubak. Ke kmal mesaul, aki kmal dirrek el mereng a sulem el kirel sel ureor el ngii a mo tmaut er tia el beluu, e olengit er kau el uase dirrek el bo mobengterir tirke el chad el mo meruul er ngii, me le di le bo lungil besul, diak a mo techerbesul er ngii. A daika ongtimam me aki odars, olengit el ngar er a ngklang el kem Jesus el Osobelam. Amen.